kerja bareng bersama Abi Pro Audio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Dengan rasa ucapan selamat malam dan juga selamat berjumpa kembali. Tentunya masih tetap di jalur ekspresi presentasi. Kembali serangan dari Majelis Pemuda Berselawat Batu Dada yang beralamatkan dari kawasan Desa Langaran Parma, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura. Tentunya masih di bawah kejayaan yang mulia Bapak Arifin kita. Yang mana pada kesempatan malam hari ini, tentunya kami serangan memenuhi undangan langsung. Tentunya dari Keluarga Besar Masjid Nurul Iman yang berada di kawasan Dusun Kotteh, Batu Putih Kenek, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura. Tentunya dalam rangkaian acara memperingati Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana diadakan oleh Muslimah Nurul Iman pada kesempatan malam hari ini. Tiada ungkapan yang patut kami sampaikan kecuali dengan rasa puja dan puji syukur, alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini. Tentunya kami serangan masih diberikan kesehatan dan juga diberikan satu kesempatan sehingga bisa memenuhi undangan langsung tentunya dari keluarga besar Masjid Nurul Iman yang berada di kawasan Desa Kotteh, Batu Putih, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura. Mudah-mudahan dengan harapan besar pada kesempatan malam hari ini, tentunya bagi seluruh kaum muslimin dan juga muslimat, sè senantiasa selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga mendapat syafaat dari Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana tetap yang juga memeriahkan acara ini. Tentunya kesempatan malam hari ini yang berbahagia. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan tentunya kepada sang revolusioner Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengisi kita dari alam kejahiliaan menuju alam terang benderang, yakni dengan ad-dinul Islam wal iman. Jika alangkah keberkahan, mudah-mudahan atas kebersamaan juga kerjasama apa yang sebentar malam hari ini merupakan satu kebahagiaan di momen yang cukup luar biasa ini, dengan harapan yang begitu mulia tentunya mendapat syafaat dari Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam hormat juga salam takzim kami haturkan. Menghormat kepada yang mulia Kiai Muhammad Risto, S.H., selaku takmir Masjid Nurul Iman pada kesempatan malam hari ini, yang sudah mempercayai kami serangan dari Majelis Pemuda Berselawat Batundhândhâ yang beralamatkan dari kawasan Desa Langaran Barma, Kecamatan Baturiti, Kabupaten Sumenep, Madura. Kami banyak mengucapkan rasa ucapan terima kasih dan juga salam hormat kami haturkan. Dan juga salam hormat kami haturkan tentunya pada kesempatan malam hari ini, tentunya dari Ketua Muslimah, yakni dari Nurul Iman yang mulia Ibu Siti Aisyah, S.Pd., yang mana juga mempercayai kami serangan dari Majelis Pemuda Berselawat Batundhândhâ. Kami banyak ucapkan rasa ucapan terima kasih juga atas kepercayaannya pada kesempatan malam hari ini. Dan juga kami banyak mengucapkan rasa ucapan terima kasih juga kepada yang mulia Bapak Kades Abdi Karim yang sudah memberikan rekomendasi pada kesempatan malam hari ini, sehingga kami bisa berkreasi juga berkolaborasi tentunya dengan tembang-tembang mulia dari kami, dari serangan Majelis Pemuda Berselawat Batundhândhâ, merupakan satu kebahagiaan di momen yang cukup indah ini, di jumpa awal yang cukup luar biasa ini, menjadi satu harapan yang berbahagia tentunya pada kesempatan malam hari ini kepada Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga pada kesempatan malam hari ini, juga kami mengucapkan rasa ucapan rasa terima kasih juga atas kerjasamanya, tentunya bersama sound system Abi Pro Audio, tentunya di bawah naungan oleh yang mulia Bapak Sa'rawi, di mana beralamatkan dari kawasan Desa Lancik, Kecamatan Banding, dan juga bersama joki terelit dan juga terhandalnya. Di sana juga bersama Bung Wawan. Dan juga kami ucapkan rasa ucapan terima kasih pula kami haturkan kepada live streaming video syuting Ramayana TV Media, tentunya di bawah naungan oleh yang mulia Bapak Suhdi Rolis, yang juga beralamatkan dari kawasan Desa Batu Budi Lok, Kecamatan Batu Budi, Kabupaten Sumenep, Madura. Dan juga pada kesempatan malam hari ini, kami ucapkan rasa ucapan terima kasih pula, tentunya bersama dua bersaudara dekorasi, tentunya di bawah pimpinan yang mulia Bapak Mas Tony, yang juga beralamatkan dari kawasan Dusun Kotel, Batu Budi Kenek, Kecamatan Batu Budi, Kabupaten Sumenep, Madura. Dan juga perlu diketahui pada kesempatan malam hari ini, kami juga dihadiri oleh sang bintang-bintang vokalis ternama kami. Tentunya bersama Al Ustadz Rafiqi Bolo-Bolo dan juga bersama Al Ustadz Lukmanul Hakim yang mulia, bersama Al Ustadz Adi Bahrada dan juga bersama Al Ustadz Joni Iskandar. Di mana merupakan satu kebanggaan dari kami Majelis Pemuda Berselawat Batundhândhâ. Tentunya diganjal oleh sang pemukul gendang yang cukup energi dengan tangan seribunya, yakni tentunya bersama Cak Rizal Kempul dan juga diaransemenkan tentunya bersama Cak DJ Kay. Mudah-mudahan acara malam hari ini merupakan acara pertama, mudah-mudahan berjalan dengan baik tentunya sampai akhir nanti. Dengan harapan doa kita bersama, mudah-mudahan kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga mendapat syafaat dari Sang Baginda Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Juga langkah keberkahan. Mudah-mudahan atas kebersamanya, kerjasamanya, tentunya bersama partner-partner kami pada kesempatan malam hari ini, kami ucapkan rasa ucapan terima kasih. Tentunya dari serangan Majelis Pemuda Bersalawat Batu Ndege yang beralamatkan dari kawasan Desa Langaran Barma, Kecamatan Batu Budi, Kabupaten Sumenep, Madura. Terimalah persembahan dari kami. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini, tentunya kami serahkan dari Majelis Pemuda Bersalawat Batu Ndege yang masih juga beralamatkan dari kawasan Desa Langaran Barma, Kecamatan Batu Budi, Kabupaten Sumenep, Madura. Tentunya masih di bawah naungan oleh Yang Mulia Bapak Arifin Miftah, dan juga pada kesempatan malam hari ini kami memenuhi undangan mulia, tentunya dari Masjid Nurul Iman, tentunya bersama takmir, yakni Kiai Muhammad Risto, SH, dan juga dari Ketua Muslimat Nurul Iman, yakni bersama Ibu Siti Aisyah, S.Pd., merupakan satu kebahagiaan dan juga kepercayaan yang bagi kami, dan juga merupakan satu kebanggaan. Kami banyak ucapkan rasa ucapan terima kasih atas kepercayaannya, sehingga pada kesempatan malam hari ini kami diberikan satu fasilitas yang cukup luar biasa dan begitu megah. Mudah-mudahan kami serahkan dari Majelis Pemuda Bersalawat Batu Ndege menjadi suatu keindahan atas pertemuannya pada kesempatan malam hari ini. Dan juga kami ucapkan rasa ucapan terima kasih juga atas dengan penuhnya tentunya bersama sound system Abi Pro Audio, tentunya di bawah naungan oleh Yang Mulia Bapak Sa'rawi, dan juga bersama joki terelitnya di sana juga Bung Wawan, dan juga masih beralamatkan dari kawasan Desa Lanjut, Kecamatan Banding, dan juga diabadikan oleh video syuting live streaming YouTube-nya Ramayana TV Media. Tentunya di bawah naungan oleh Yang Mulia Bapak Suhdi Rolis yang juga beralamatkan dari kawasan Desa Batu Putih Laut, Kecamatan Batu Putih, merupakan kebanggaannya pada kesempatan malam hari ini. Kami ucapkan rasa terima kasih juga atas kerjasamanya pada kesempatan malam hari ini. Baik, para hadirin, tentunya di tembang awal sebagai salam sapa jumpa kita pada kesempatan malam hari ini, juga kami akan menghadirkan sang bintang vokalis ternama kami, tentunya dari Majelis Pemuda Bersalawat Batu Ndege yang masih juga berdomisili di kawasan Desa Langaran Barma, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura. Kali ini kita hadirkan bersama Al Ustadz Raufiki Bolo-Bolo. Sallu ala Nabi Muhammad. يا أهل البيت النبي، يا أهل الصفا والمناجاة. يا أهل البيت النبي، أهل الصفا والمناجاة. بهت من حبكم يظفر بما قد تمنى. في رضا الرب يمشي. في رضا الرب يمشي في صباحه وممساه. ويحصل مطالبه وما كان يرجى. كل من حبكم يحنى، يحنى، يحنى. بالشفاعة من المختار في يوم لقيا. Masya Allah, slow. في رضا الرب يمشي في صباح وممسى. ويحصل مطالب وما كان يرجى. كل من حبكم يهنى، يهنى، يهنى بالشفاعة من المختار في يوم لقيا. يا إمام الرسل، يا سندي، أنت باب الله، أنت باب الله معتمدي. فبدنياي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا إمام الرسل يا سندي، أنت باب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا إمام الرسل يا سندي، أنت باب الله مقتدي، فبدنياي. ummati. Ya Rasulullah, imut bi yadi. Qasaman bin najmi hina hawa, wal mu'afa was saqimu sawa. Qasaman bin najmi hina hawa, wal mu'afa was saqimu sawa. Mala'il kaunayni anka siwa, hubba maulal urbi wal ajami. Ya Imam ar-Rusli ya sanadi. Allah, Allah. Anta babullahi mu'tamadi, fa bidunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, imut bi yadi. Sayyidus Sadati min Mudhari, ghaisu ahlil badwi wal hadari. Sayyidus Sadati min Mudhari, ghaisu ahlil badwi wal hadari. Sahibul ayati was suwari, manba'ul ahkami wal hikami. Ya Imam ar-Rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi, fa bidunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, imut bi yadi. Tahirun qalbi naqiyyun dzakirun lillah, al-Mustafa Shafiyyun shalla alaihillah, akhlaquhu wa sifatuhu subhana man shalla, huwa qudwati wa habibi wa da'watun najah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, wa kullana nalqahu nad'uka ya Rabbah. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi shalli alaihi, ya Rabbi shalli alaihi, ya Rabbi shalli alaihi, salawatullahi alaihi. Wa Ahmadun wa Muhammad, bi hadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, mat tairu naha wa gharrad. Huwa Ahmadun wa Muhammad, bi hadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, mat tairu naha wa gharrad. Huwa Ahmadun wa Muhammad, bi hadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, mat tairu naha wa gharrad. Huwa Ahmadun wa Muhammad, bi hadyihi nata'abbad. Ya Rabbi shalli alaihi, mat tairu naha wa gharrad. Huwa an-nabiyyul mahi. Qalbi Muhammad. Al-wajhu kal misbahi. Qalbi Muhammad. Ma hadda lama wa nada. زينة عبد. يا ربي صل عليه، فالطير نحو غره وأحمد ومحمد بهلله نتعبد. يا ربي صل عليه، فالطير نحو غره. وهو النبي الهاشمي. قلبي محمد. ونحن فيه نفاهي. قلبي محمد. لم يصل عليه فهو البخيل الخاسر، فهو البخيل الخاسر. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا ربي صل عليه، فالطير نحو غرد. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا ربي صل عليه، فالطير نحو غرد. الكلام لو كان يعبر الحنان، كنت قلت إني بحبك من زمان. الكلام لو كان يعبر الحنان، كنت قلت إني بحبك من زمان. كل يوم الشوق بيكبر علي بان. الكلام لو كان يعبر الحنان، كنت قلت إني بحبك من زمان. الكلام لو كان يعبر الحنان، كنت قلت إني بحبك من زمان. كل يوم الشوق بيكبر علي بان. لو كان ذهب يا ويلي منو، لو كان ذنبي وتوب عنو، لو كان سيب أعيش في جراح، أعيش في جراح. لو كان ذهب يا ويلي منو، لو كان ذنبي وتوب عنو، لو كان سيب أعيش في جراح، أعيش في جراح. الكلام لو كان يعبر الحنان، كنت قلت إني بحبك من زمان. الكلام لو كان يعبر الحنان، كنت قلت إني بحبك من زمان. كل يوم الشوق بيكبر علي بان. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Oke, itulah satu persembahan tembang awal dari kami, tentunya serangan dari Majelis Pemuda Berselawat untuk Dede. Tentunya yang masih tetap beralamatkan dari kawasan Desa Laran Barma, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura, yang masih tetap di bawah kejayaan yang mulia Bapak Arif Miftah. Dan juga pada kesempatan malam hari ini kami ucapkan selamat datang untuk semua mitra kunjung yang berbahagia dan juga para tamu undangan yang sudah hadir tentunya di kawasan Masjid Nurul Iman, Dusun Kote, Batu Putih Kènè', Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura, tentunya dalam rangkaian acara memperingati Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan harapan besar pada kesempatan malam hari ini yang hadir mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga mendapat syafaat dari Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, para hadirin, tentunya di tembang awal kami sudah persembahkan untuk Anda semuanya, juga menjadi satu hantaran kepada Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada kesempatan malam hari juga dibawakan oleh Al Ustadz Rofiki mengawali jumpa kita, dan juga terima kasih juga atas kerjasamanya tentunya bersama video syuting live streaming Ramayana TV Media. Tentunya di bawah panji kebesaran yang mulia Mas Zuhdi Rolis yang juga masih beralamatkan dari kawasan Desa Batu Bedi Laut, Kecamatan Batu Bedi, Kabupaten Sumenep Madura, dan juga terima kasih bersama kru-krunya di sini yang sudah mengamankan kita tentunya pada kesempatan malam hari ini, ya. Dan tentunya kami ucapkan juga terima kasih juga atas kerjasamanya yang sudah memberikan dukungan penuh pada kesempatan malam hari ini, tentunya bersama sound system Abi Pro Audio, tentunya di bawah naungan yang mulia Bapak Sa'rawi yang beralamatkan dari kawasan Desa Lanjut, Kecamatan Mandi, dan juga bersama joki terelitnya dan juga terhandalnya di sana juga bersama Bung Wawan. Dan tentunya pada kesempatan malam hari ini juga dihias langsung oleh panggung dekorasi Dua Bersaudara. Tentunya di bawah pimpinan yang mulia Bapak Mas Tony yang juga beralamatkan dari kawasan Dusun Kote, Batu Putih Kènè', Kecamatan Batu Putih. Baik, para hadirin, tentunya sembari juga sambil menanti tamu-tamu yang lain yang juga masih belum hadir, mungkin sesarengan dari Majelis Pemuda Bersalawat Kutunada akan melakukan tembang-tembang salawatun Nabi, ya, tentunya akan dipersembahkan untuk panjenengan semuanya. Yuk, kita hadirkan pada kesempatan malam hari ini bersama Al Ustadz Lukmanul Hakim. Sallu ala Nabi Muhammad. Tarèsnana atè dâ' ka ajunan Ghustè. Kerrong è atè. Kerrong sè ta' rè-warè. Kaulâ sadhâjâ padâ ngarep syafa'atta. Dâ' ka ajunan Kanjeng Nabi sè molja. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. sakalangkong ta' èngghi, sè ka'imma sèttong tembhâng ampon kaator, mongghu parajân sadhâjâ, anglèbâdhâ dhâri Majelis Pemuda Bersalawat Batu Dada. Sè ka'dimma dua tembhâng ampon kaator, mongghu parajân sadhâjâ bersama Al Ustaz Lukman Al Hakim. Mudah-mudahan pada kesempatan malam hari ini merupakan satu kebahagiaan, tentunya di keluarga besar Masjid Nurul Iman, Kottè Batu Bâdâ Kènè', tentunya dalam rangka acara memperingati Zikroh Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan kita semua mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga mendapat syafaat dari Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughân ngatorraghi salam jumabâr pangghilân mongghu dâ' sadhâjâ tan-tarètan tor bilih ta' èngghi kong-langkong mènangka takmir masjid sè molja Kiai Muhammad Risto, S.H. Tor jhughân ta' kalèp sè molja mènangka dhâri Ketua Muslimah èngghi ka'dinto Siti Aisyah, S.Pd. Tor jhughân ngatorraghi salam jumabâr pangghilân dhâri bhâdhân kaulâ sarengngan kong-langkong dhâri Majelis Pemuda Bersalawat Batu Dada. Tor jhughân ta' katèngghâlan dâ' sadhâjâ panitia pelaksana è satarèng mangkèn sè ka'dimma ampon samè melancarkan acara ka'dinto, malar moghâ sadhâjâ ajunan atas kerjasamanya tentunya merupakan satu kebahagiaan pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan kelak tetap bersama-sama di surganya Allah. Amin. Allahumma amin. Baik, para hadirin, dua tembang kami sudah sajikan dan juga kemas pada kesempatan malam hari ini. Dan juga kami juga ucapkan rasa ucapan terima kasih juga atas kerjasamanya, tentunya bersama Finish Shooting Ramayana TV Media yang juga di bawah naungan oleh Yang Mulia Bapak Zuhdi Rolis yang juga beralamatkan dari kawasan Desa Batu Putih Laut, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura. Dan juga pada kesempatan malam hari ini tentunya merupakan satu kepercayaan dukungan langsung yang sudah diberikan oleh sound system Abi Pro Audio yang juga beralamatkan dari kawasan Desa Lanjut, Kecamatan Manding, yang juga di bawah naungan Yang Mulia Bapak Sa'rawi dan juga bersama joki terelitnya di sana juga bersama Bung Wawan. Tentunya dengan dinamikanya yang cukup menggelegar pada kesempatan malam hari ini, kami juga ucapkan terima kasih juga atas kerjasamanya. Baik, para hadirin, tentunya dua tembang kami sudah persembahkan untuk Anda semuanya. Mungkin di tembang selanjutnya, tentunya kami akan hadirkan bersama sang bintang vokalis ternama, tentunya terkenal di blantika musik Nusantara, artis legendaris juga artis multitalenta. Kali ini yuk kita hadirkan bersama Al Ustadz Adi Bahrada. Sallu ala Nabi Muhammad. Dan juga pada kesempatan malam hari ini kami ucapkan selamat datang untuk semua jamaah pengajian, kaum muslimat dan juga kaum muslimin. Thank you sekali ampon satèya alongghu, ajhumoreng undangan molja dari keluarga besar Masjid Nurul Iman Kottè dan juga bersama Muslimat Nurul Iman Kottè juga kami haturkan selamat datang. Terima kasih juga atas segala partisipasinya dan juga segala antusiasnya yang mana pada kesempatan malam hari ini telah hadir memenuhi undangan langsung dari keluarga besar Masjid Nurul Iman, ya. Dan juga selamat menikmati dengan satu sajian yang sudah tersaji dan kemas. Mudah-mudahan bisa dinikmati dengan tersendirinya, apapun bentuknya dan situasinya. Itulah satu kemampuan dari keluarga besar Masjid Nurul Iman sekeluarga. Sallu ala Nabi Muhammad. Selain dirimu, Nabi, tiada yang lain lagi. Tempat bersandar diri mencurahkan isi hati. Ku kan menanti hadirmu, Nabi, walau hanya Walau hanya dalam mimpi. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi' as-sani wa daraji, anta sayyidi, rabbal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Allah, ya Allah, ya Habib Allah. Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi' as-sani wa daraji, anta sayyidi, rabbal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Allah, ya Allah, ya Habib Allah. Selain dirimu, Nabi, tiada yang lain lagi. Tempat bersandar diri, mencurahkan isi hati. Ku kan menanti hadir Nabi, walau hanya dalam mimpi. Ku kan menanti hadir Nabi, walau hanya dalam mimpi. Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi' as-sani wa daraji, anta sayyidi, rabbal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Allah, ya Allah, ya Habib Allah. Selain dirimu, Nabi, tiada yang lain lagi. Tempat bersandar diri, mencurahkan isi hati. Ku kan menanti hadir Nabi, walau hanya dalam mimpi. Ku kan menanti hadir Nabi, walau hanya dalam mimpi. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi' as-sani wa daraji, anta sayyidi, rabbal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habib Allah. ya Rasulullah, ya Allah. Ya Allah, ya Habib Allah. Ya Rasulullah, ya Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mator sakalangkong tèngghi, sè ka'dimma bârpatempang ampon kaator, mongghu para ajunan sadhâjâ. Malar moghâ para ajunan sadhâjâ ka'dinto kèngèng ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngèng syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih semangat, Bu? Masih semangat? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Minta lagu napa, Bu? Hah? Sih, pas ta' campur sakalè. Dâri dâjâ ka lao' pagghun sè Laila. Lakè'an minta lagu napa? Napa minta sè talka napa sè manis, lakè'an? Ongghuwân minta Laila. Kèng pakompak tèngghi, jhâ' sampè' ngantok tèngghi. Karna jhâ' ka'dinto insyaallah ghuru molja ka'dinto bhâdhi rabu, salèra'èpon sè molja Kyai Haji Habibi Badwi Muslim, sè medal èpon dâri pamegang dhisa Pamekasan tèngghi, insyaallah bhâdhi rabu dâ' tempat ka'dinto, tapè samangkèn ka'dinto ngèrèng kaangghuy sami-sami atalè du'a samarambâ tèngghi kaangghuy nyoprè barokah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, para hadirin, tentunya satu tembang request tentunya datangnya dari jamaah pengajian kaum muslimat, ya, dengan sebuah tembang lagu Irama Padang Pasir pada kesempatan malam hari ini, yang mana juga akan dibawakan oleh Al Ustadz Joni Iskandar Laila untuk Anda semuanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghun kennal ka Laila, ta' ènggi? Mon ka sè laèn ta' kennal. Ka Mas Zuhdi Rolis kennal sampèyan? Ka Mas Zuhdi Rolis kennal? Ka tokang syuting. Heeh. Dan juga ada teman saya, juga ada Nyonya Yati Nurholis, ya. Juga terima kasih atas kehadirannya pada kesempatan malam hari ini. Laila sè manis. Bâdâ sè nyama Laila. Nyongjung mon bâdâ sè nyama Laila. Nambi' manisan 10 bighi', la lèma' èbâng bân kaulâ. Dhika tadâ' bhândhingnga. Dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingnga. Adhu, dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Laila. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingnga. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingnga. Dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Laila sè manis, dhika saalam dhunnya, Laila. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Ghellâ' pènèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghunana, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Ghellâ' pènèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Dhika èlamara, oca'na ètarèma'a. Rama èbhuna, satuju sadhâjâna. Sakèng ghi' ngantosa, panèka bhâkal èsabâna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Dhika èlamara, oca'na ètarèma'a. Rama èbhuna, satuju sadhâjâna. Sakèng ghi' ngantosa, panèka bhâkal èsabâna. Masya Allah. Laila. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Dhika èlamara, oca'na ètarèma'a. Rama èbhuna, satuju sadhâjâna. Sakèng ghi' ngantosa, panèka bhâkal èsabâna. Ya Allah. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Pon laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santonna. Pon laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santonna. Ketika èlamara, oca'na ètarèma'a. Rama èbuna, satuju satujuna. Sakèng ghi' ngantosa, panèn bâkto èsabâna. Sakèng ghi' ngantosa, panèn bâkto èsabâna. Laila. Mator sakalangkong, Laila ampon kaator, mongghu para ajunan sadhâjâ anglèbâdhi dhâri Majelis Pemuda Bersalawat Bâtunèdhâ. Sarebbhu'èpon dhâri Bapak Kanti Salaran Berbah, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura, ya. Dan juga kami haturkan kong-langkong dâ' Al Ustadz Kisman, dimohon gabungannya tentunya bersama Majelis Pemuda Bersalawat Bâtunèdhâ, merupakan pengundang kami pada kesempatan malam hari ini. Kator salèngghi dâ' sè molja Al Ustadz Kisman, ditunggu gabungannya bersama kami di sini bersama Majelis Pemuda Bersalawat Bâtunèdhâ, karena merupakan pengundang kami pada kesempatan malam hari ini, ya. Baik, para hadirin, para patemang kami sudah sajikan untuk panjenengan semuanya, tentunya pada kesempatan malam hari ini. Yang pada kali ini juga dipersembahkan dari Majelis Pemuda Bersalawat Bâtunèdhâ, dan juga kami ucapkan selamat datang untuk semua mitra kunjung yang berbahagia, kong-langkong dhâri sadhâjâ kaum muslimat lagi sè ka'dimma ampon samè rabu ajhumorongè undangan molja dhâri Keluarga Besar Masjid Nurul Iman sè bâdâ neng è Dusun Kottè, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura, tor jhughân asareng Jam'iyah Muslimah Nurul Iman, tor jhughân sè bâdâ neng è Dhisa Kottè ka'dinto, mator saèbu sakalangkong atas sadhâjâ rabu para panjhennengngan ajunan sadhâjâ, pramogâ è sa'at malem mangkèn ka'dinto sami-sami kèngènga ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân syafaat dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, para hadirin, beberapa tembang kami sudah sajikan untuk panjenengan semuanya. Mungkin ada satu request, ya, yang datangnya dari sang pengundang kami pada kesempatan malam hari ini, dengan sebuah tembang lagu Idaman Hati, Pria Idaman, ya, yang pada kali ini juga akan dibawakan oleh Al Ustadz Rofiki Bolo-Bolo. Sallu ala Nabi Muhammad. Buat Ustadz Kisman, ditunggu gabungannya ya di sini, kami harap. Dan juga bersama Ustadz Miftah ya, juga ditunggu gabungannya bersama Majelis Pemuda Bersalawat Qothrun Nada. Juga buat sang operator Ramayana TV Media, Mas Suhi Rolis ya. Selamat beraktivitas pada kesempatan malam hari ini, dan juga rekan-rekan dari partner-partner kami, tentunya di sana juga ada Mas Yin dan juga bersama Mas Sibul, dan juga dari sound system Abi Pro Audio juga ada Mas Wawan. Selamat beraktivitas pada kesempatan malam hari ini. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ommaddhâ. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ommaddhâ. Langngè' bhumè bulân bintang dhâddhi saksè. Coma ngarep syafaat ajunan Ghustè. Saèssèna alam ta' kennèng porpè. Coma ajunan Nabbhi sè bâdâ è atè. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ommaddhâ. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ommaddhâ. Ya Rasulullah, salamun Langngè' bhumè bulân bintang dhâddhi saksè. Coma ngarep syafaat ajunan Ghustè. Saèssèna alam ta' kennèng porpè. Coma ajunan Nabbhi sè bâdâ è atè. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mator sakalangkong nangèng sè ka'dimma sè tep-teppa ampon kaator dengan sebuah tembang versi pria idaman yang dibawakan oleh Al Ustadz Rafiqi. Mudah-mudahan pada kesempatan malam hari merupakan satu kebahagiaan dan juga wabil khusus untuk keluarga besar dari Masjid Nurul Iman yang mana pada kesempatan malam hari mengadakan pengajian umum dalam rangka acara memperingati lahirnya Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadirnya para ajunan semuanya pada kesempatan malam hari ini diakui umatnya kelak bersama-sama di surganya Allah. Amin. Allahumma amin. Dan juga perlu kami informasikan dan juga instruksikan, barangkali acara ingin dimulai, ta' langkong instruksina dâ' bhâdhân kaulâ sasarengan. Insyaallah, dan kaulâ ka'dinto bhâdhi jeda. Baik, para hadirin, tentunya sembari juga sambil menanti tamu-tamu yang lain yang juga masih belum hadir pada kesempatan malam hari ini, dan juga kami ucapkan terima kasih juga atas kerjasamanya, tentunya bersama video syuting Ramayana TV Media, tentunya di bawah pimpinan yang mulia Mas Zuhdi Rolis yang juga masih beralamatkan di kawasan Desa Batu Gelap, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura. Dan juga terima kasih juga atas kerjasamanya pada kesempatan malam hari ini, tentunya bersama sound system Abi Pro Audio yang juga di bawah naungan oleh Yang Mulia Bapak Sa'rawi yang juga beralamatkan dari kawasan Desa Lanjuk, Kecamatan Manding, dan juga bersama joki terelitnya dan juga terhandalnya, di sana juga bersama Bung Wawan, merupakan satu kebahagiaan dan juga kebanggaan bagi kita bersama, ya. Dan juga terima kasih untuk semua para tamu undangan dan juga seluruh panitia pelaksana pada kesempatan malam hari ini yang juga ikut memeriahkan acara ini. Mudah-mudahan atas adanya terselenggaranya menjadi suatu awal kebahagiaan jumpa kita pada kesempatan malam hari ini, ya. Baik, para hadirin, mungkin ada beberapa tembang kembali sebelum acara benar-benar dimulai pada kesempatan malam hari ini. Yuk, kita hadirkan kali ini tentunya bersama Al Ustadz Adi, Adi Bahrada. Sallu ala Nabi Muhammad. Ongghuna abâ' ta' kobâsa, narèma panassa bhâi naraka. Sanajjhân abâ' nèka ampon rajâ dhusa, namong abâ' jhughân ta' pantes. pantes maso' dâ' sowarghâna ajunan. Sanajjân dusana dhu cè' atompo'na, ngarep ka bellâsân ajunan. Shallu ala Nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rasulullah, salam alaik. Ya Rabbi, asani wa taraji, ni wa taraji. Adhata ya ji, ya jiratal alamin. Ya jiratal alamin, ya uhailal judi, lal judi wal karami, Kadhi napa, Bu? Masih semangat, Bu? Semangat masih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Minta lagu napa, Bu? Hah? Laili? Èsoro molaè. Anèka kan kaulâ tanya lagu ka empèyan, insyaallah kèyaè ghi' lagi perjalanan dâri Pasongsongan ka tèmor, kèyaèna. Heeh. Mon mènta lagu, pong-pong samangkèn empèyan èberri'i, mon ngonjhâng kaulâ, empèyan larang. Pong-pong atapangghi sareng kaulâ èberri'i samangkèn, jhâ' mènta lagu napa. Ta' ènggi? Kong-langkong dâ' sadhâjâ panitia, ta' ènggi, mè' pola mènta lagu. Kong-langkong sè molja panitia pelaksana è satarè mangkèn, kong-langkong Bapak Samsul sè Aba Raya, ta' ènggi, tor jhughân Bapak Neser sè Aba Kiara, tor jhughân Muhammad Idris Aba Sanum, tor jhughân Bapak Sudik sè massa' Meddhân, ta' ènggi, tor jhughân ta' katèngghâlan panitia è satarè mangkèn jhughân bâdâ sè molja Mas Rizal Tokir sè Sellor, ta' ènggi, mè' pola mènta lagu ngèrèng dâ' sadhâjâ ca-kancaan dâri Majelis Shalawat Qotun Dada, ta' ènggi. Bâdâ sè mènta lagu? Sobu. Ambuwâ nèka. Mon èabâsaghi dâri adâ' amacem kalongghuna, bâdâ sè nèngkong, bâdâ sè ngonjhur, tinggal ta' napa, can sè anon jhâ' rèng ngambri barokah ka'dinto. Ta' ènggi, sambi ngantos rabuna kèyaè, insyaallah manabi empèyan ka'dinto bettah, niyat soccè sè èbugel è dâlem atè dâri compo'na, insyaallah para panjhennengngan ka'dinto ollè barokah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggal jhâ' karowa, Mas Sudi Rolis nang-tennang, dhu'-nondhu', kèng para' kon dâpa' awon ka bâbâ, masè. Heeh, kèng toron Mas Rusdi tako' ghâgghâr. Mon ghâgghâr ambu pèlè ka bâbâ. Baik, para hadirin, tentunya pada kesempatan malam hari ini sembari juga sambil menanti para undangan yang lain yang masih juga belum hadir pada kesempatan malam hari ini, dan juga ngatorraghi salam jumambar panghâliyân, tor jhughân salam pangèsto, mongghu dâ' sadhâjâ tan-tarètan tor bâlâ, kong-langkong mènangka takmir Masjid Nurul Iman, sè molja Kiai Muhammad Risto, S.H., tor jhughân mènangka dâri Ketua Muslimah Nurul Iman, kong-langkong sè molja Ibunda Siti Aisyah, S.Pd. Ngatorraghi salam jumambar panghâliyân dâri bhâdhân kaulâ sarengngan, kong-langkong dâri Majelis Shalawat Qotun Dada, merupakan satu kebahagiaan dan kebanggaan pada kesempatan malam hari ini, diberikan satu fasilitas yang cukup indah dan megah, sehingga kami pada kesempatan malam hari ini bisa berkreasi, juga berkolaborasi, tentunya dengan tembang-tembang mulia dari kami bersama Majelis Pemuda Bersalawat Qotun Dada. Baik, para hadirin, satu tembang kembali, tentunya pada kesempatan malam hari ini mungkin ada beberapa tembang kembali kami akan sajikan sebelum acara benar-benar dimulai pada kesempatan malam hari ini. Yuk kita hadirkan di sana bersama sang vokalis ternama kami, bersama Al Ustadz Joni Iskandar. Sallu ala Nabi Muhammad. Mon manjheng, ngonjhâng laèn. Oh, matè manjheng. Ai. Selamat datang untuk teman saya, sang profesional bersama Al Ustadz Zayyidi, sè celleng potè. Alhamdulillah, coma rabu bisa tarèma mangkèn. Can sè na'-kana' samangkèn celleng seddhâ' èko. rinduku. Pada Muhammad nabiku. Dia yang selalu kuharap, ku rindu setiap saat. Dia yang selalu terbayang, dia yang selalu terkenang. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. An-Nabi, An-Nabi, sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man salla alaihi. An-Nabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man salla alaihi. Tanya padamu, ya Rabbi, penguasa dunia ini, sampaikan salam rinduku pada kekasih hatiku. Dia yang selalu kuharap, ku rindu setiap saat. Dia yang selalu terbayang, dia yang selalu terkenang. An-Nabi, An-Nabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah, kullu man salla alaihi. Engkaulah kekasih hati, melekat di sanubari, mengikat di dalam hati, jadilah cinta sejati. Cintaku hanya padamu, sayangku hanya untukmu. Walau ku tak bisa pandang, tapi kau selalu kurindukan. An-Nabi, An-Nabi sallu alaihi, salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah. Masya Allah. Kullu man salla alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Para rabu, seppo tor anom sadhâjâ tan-tarètan jamaah pangajiân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kong-langkong sadhâjâ jamaah muslimat sè ampon dhâri ghellâ' ampon alongghu, ghi. Insyaallah ghellâ' bâdâ sè alongghu kol 7, manabi sè è compo' satengnga 7 mangkat ghellâ' ampon. Lesso pon, Bu, ghi, bhunten, ghi. Lesso. Bâdâ sè ngonjhur ngara kè' to'ot, pon. Tinggal pasabbhâr mandhâr sakè' to'oddhâ sampèyan malem samangkèn ghu'-lagghu' èbâles kalabân sowarghâ sareng Ghustè Allah. Amin. Nyo'on dhâddhi para rabu sadhâjâ tan-tarètan jemaah pangajiân, malem mangkèn bhâdhân kaulâ bân pakon molja dhâri sadhâjâ ca-kanca panitia. Kong-langkong dhâri sè molja Ketua Takmir Masjid Nurul Iman, èngghi ka'dinto Ustadz Muhammad Risto, S.H., sareng Ustadzah Misnama kaangghuy mertèbâèpon tarèka malem samangkèn ka'dinto. Pramèla dhâri ka'dinto nyo'on dhâddhi mongghu dâ' sadhâjâna kaangghuy bâdâèpon tarèka malem samangkèn bhâdhi èkabidhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adzim, amma ba'du. Hadaratal muhtaramin sadhâjâ alim ulama sè samè kasohor andhâp asor, alos tèngka ghulina tanto patot kapèyarsa dhâdhâbunna. Ahusul-husus ajunan salèra'èpon sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Raden Muhammad Habibi Badwi Muslim, mènangka pamertè Pondok Pesantren Nurul Ulum Bunangkah Paghântenan Pamekasan, ajunan salèra'èpon sè molja Al-Mukarram Ustadz Marzuki, S.Pd., ajunan salèra'èpon sè molja Ustadz Masdawi, ajunan salèra'èpon sè molja Ustadz Muhammad Risto, S.H., mènangka Ketua Takmir Masjid Nurul Iman, tor jhughân ajunan salèra'èpon sè molja Ustadzah Siti Aisyah, S.Pd., mènangka Ketua Muslimat Nurul Iman, sareng sadhâjâ ghuru-ghuru aghung sè laèn, sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo aghung sè laèn, sè ta' kobâsa bhâdhân kaulâ kaangghuy notor asma aghungèpon, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaator sè bhâsongkem pangabhâktè mongghu dâ' sadhâjâ tongghul popos maghârsarè, sè jhumenneng mangkobhumè Dhisa Bâto Potè Kènè', kong-langkong ajunan salèra'èpon sè molja Mas Lora Kalèbun Abdul Karim, sareng sadhâjâ tondhunan bhâlâ karabhâ pamarènta'anèpon sè samè kalonta bellas bhâktè mertè maghârsarè'èpon. Jhughân ngatorraghi salam jhumambhâr pangghâliyân mongghu dâ' sadhâjâ tan-tarètan dâri Majelis Sholawat Qotrun Nada, sè rabuèpon dâri Dhisa Larangan Bârma, Kacamadhân Bâto Potè, ta' kalèp jhughân sadhâjâ tan-tarètan dâri Audio Rental Professional Sound System Abi Audio. Tor jhughân ta' kalèp sadhâjâ tan-tarètan kameramen, tim kreatif kebanggaan dâri Ramayana TV Media. Mènangka ghâdhuwânèpon sè molja tarètan Zuhdi Rolis, sè rabuèpon dâri Dhisa Bâto Potè Lao'. Jhughân kaator mongghu dâ' ajunan sadhâjâ rabu, sapotor anom, sadhâjâ tan-tarètan jemaah pangajiyân sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhejjhir-lajhirèpon okara kabidhân anglèbâdhi papangghiyân molja è bâjâ malem samangkèn ka'dinto. Tanto patot tor parjhughâ kèraèpon bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan ngatorraghi sabâris kalèmat sè saloka mongghu dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin, atas sadhâjâ sandhing karsa moljaèpon sè ka'dimma è sa'at malem samangkèn ampon ngarsa'aghi bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan kaangghuy apangghi tor alèngghi è dhâlem sèttong lalampan aghung sè karacèngna sèttong tanèngan, saropa'aghi dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto mènangka sèttong tarèka kaangghuy ngaèmodhi bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè sa'at malem samangkèn èbâdâ'aghi sareng tan-tarètan dâri remaja masjid, tor jhughân dâri Ketua Takmir Masjid Nurul Iman sareng Muslimat Nurul Iman sè bâdâ è Kampong Kottè, Dhisa Bâto Potè Kènè' ka'dinto, kalabân pangarep tor panyo'on, moghâ mandhâr bâdâèpon papangghiyân malem samangkèn ka'dinto èdhâddhiyâghi sèttong papangghiyân molja tor barokah sè asandhing kalabân ridhâèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat asandhing salamèpon Ghustè Allah malar moghâ tettep jhejjher aghili ing attas jhejjheng Nabbhi panotan, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ghustè sè tèjhâ cajâna angartè ka ghâghâmbhâng dhâddhi obur ka cakebbhâng, sampon abhâkta tor arako' bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan dhâri alam sè petteng calèmodhân nojjhu dâ' ka alam sè tèra' morsa' tar-kataran kalabân bâdâèpon dinul Islam wal iman. Para rabu, seppo tor anom sadhâjâ tan-tarètan jamaah pangajiân sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lir-gumilir è jhâlujhur lajhir komalancang tor kalèlan bhâdhân kaulâ nyabis mator cangkolang, mènangka tarèngghâ sèmo è dhâlem bâdâèpon papangghiyân malem samangkèn ka'dinto, nyo'on èdhi kaangghuy mertè bâdâèpon pan-saponapan tarèka sè bhâkal kalampan è sa'at malem samangkèn ka'dinto. Mènangka tarèka sè sapèsan, sarapa'aghi angkat lampa sè kapèng sèttong, èngghi ka'dinto bhiddhâng peddhis mènorot bhângsalan Madhurâ, sè tegghes tor èpon poka' mangkèn rèng bukka' bâdâna papangghiyân malem samangkèn ka'dinto, kalabân sami-sami adhikkong ngamrè karsa dhâri ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ bâdâna papangghiyân malem samangkèn ka'dinto èdhâddhiyâghi papangghiyân sè ridhâi sareng ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân malar moghâ kèngènga bhes-rebbhessa ebbhun pangrabât dhâri ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rabu, seppo tor anom sè samè moljâ, mènangka angkat lampa sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto pamaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sè ka'dimma, dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èmaos sareng salèra'èpon sè moljâ Al Ustadz Fajar, M.A. Mongghu dâ' salèra'èpon sè moljâ Al Ustadz Fajar, M.A., bhâdhân kaulâ ngatorè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله مولانا العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul adzim, saka'dinto para rabu mènangka bâdâèpon pamaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sè ampon èmaos sareng salèraèpon sè molja Al Ustadz Fajar, M.A. Malar moghâ sè maos sareng sadhâjâ sè mèyarsa'aghi sami-sami kèngèng ghânjhârân dâri ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor sami-sami kèngèng kacellebbhân dâri pamaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sè ampon kalastarèyan. Para rabu, seppo tor anom sè sami molja, mènangka angkat lampa saterrossèpon èngghi ka'dinto pamaosan shalawat Nabi sè ka'dimma dâlem hal ka'dinto bhâdhi èpartè sareng sadhâjâ tan-tarètan dâri Majelis Shalawat Qotrun Nada sè rabuèpon dâri Dhisa Larangan Barma, Kacamadhân Bâto Potè, kaator. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اغتسلت طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وارتجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترنح من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه، بحرمة النبي صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام. Allah andhâ'i kasiron wali, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Allah ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban ya nur aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khaira da'in. Marhaban ya nur aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khaira da'in. Allah, marhaban ya nur aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khaira da'in. Marhaban ya nur aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khaira da'in. Allah, man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, hauduka safil mubarrad, wirduna yauman nusuri. Marhaban ya nur aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khaira da'in. Allah, ya Rasulullah, ji'na li ziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda Rabbil alamin. Ya Rasulullah, ji'na li ziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda Rabbil alamin. Allah, Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Allah, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Allah, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Allah, inda masyadul mahamil wa tanada lirrahili, ya Allah, ji'tuhum wa dam'u sa'il. Qultu qif li ya dalilu. Ya Nabi, salam وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات. رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. وعلى آله وسلم. يا رسول الله، يا محمد. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Saka'dinto para rabu mènangka bâdâèpon pamaosan shalawat Nabi sè ampon kalastarèyan. Malar moghâ sadhâjâ sè maos, sadhâjâ sè mèyarsa'aghi, sami-sami kèngèng rebbhusâ syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, seppo tor anom sè sami molja, kaangghuy lalampan saterrossèpon aropa'aghi sambutan atas nama panitia penyelenggara Dzikra Maulidi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân atas nama pemangku Dhisa Bâto Potè Kènè' sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èatorraghi sareng salèra'èpon sè molja Mas Lora Kalèbun Abdul Karim. Mongghu dâ' salèra'èpon sè molja Mas Lora Kalèbun Abdul Karim bhâdhân kaulâ ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama sè bhâdhân kaulâ hormati. Akhussu bi dzikri sè molja Kyai Habibi Badwi, sè rabuèpon dhâri Ghântenan Mekkasân. Alhamdulillah, ampon rabu dâ' tempat ka'dinto. Sè bhâdhân kaulâ hormati Takmir Masjid Nurul Iman, sè molja Ustadz Muhammad Risto, sè bhâdhân kaulâ hormati Ustadz Marsuki, jhughân sè bhâdhân kaulâ hormati para tokoh masyarakat lingkungan è ka'dinto, utamaèpon Bapak Kepala Dusun Kottè beserta magersarèèpon. Tor sè bhâdhân kaulâ hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, tor sadhâjâ para rabu, kong-langkong jemaah muslimat sè ampon sami-sami kompak rabu dâ' tempat ka'dinto sè bhâdhân kaulâ hormati. Sè partama, syukur alhamdulillah sè ka'dimma malem mangkèn para ajunan sadhâjâ kaparèngan nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto aropa'aghi nè'mat sehat, saèngghâna para ajunan sadhâjâ bisa alongghu dâ' tempat ka'dinto kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiyah. È dhâlem rangka èngghi ka'dinto sami-sami ngormadhi dâ' ka lahirèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalabân kakompaghân para ajunan sadhâjâ hadir dâ' tempat ka'dinto, semoga sami-sami ollèya syafaat dhâri Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng duwâ', shalawat sareng salam ghâ-moghâ tettep èatorraghiyâ dâ' junjungan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma ampon ngèbâ bhâdhân kaulâ dhâri alam kagelapan nojjhu dâ' ka alam sè terrang ka'dinto, ghi' ka'dinto kalabân bâdâna dinul Islam wan iman. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi, kalabân ka'dinto bhâdhân kaulâ atas nama sambutan bâkkèl dhâri ketua panitia takmir masjid è ka'dinto, kaangghuy nyampèyaghi bânnya' mator sakalangkong dâ' ka para ajunan sè rabu malem mangkèn. Alhamdulillah, èparèngè sami-sami kompak, sami-sami semangat bisa bekerja sama ngèstowaghi dâ' ka undangan tuan rumah neng tempat ka'dinto, ka'dinto jamaah muslimat Dusun Kottè. Alhamdulillah, kalabân bâdâna muslimat malem mangkèn, bisa-bisa sami-sami kompak rabu. Ghâ-moghâ kalabân rabuèpon èparèngè barokah dhâggi' sareng Kyaè Badwi sè ampon rabu dâ' tempat ka'dinto. Sè partama, nyampèyaghi bânnya' mator sakalangkong dâ' ka panitia pelaksana acara malem mangkèn. Sè nomer duwâ', nyampèyaghi bânnya' mator sakalangkong dâ' ka para lingkungan, tan-tarètan la-bhâlâ dhât-ngodâdhân sè ampon ngalastarèyaghi abhânto bâdâna acara mangkèn. Ghâ-moghâ acara ka'dinto terlaksana kalabân samporna sampè' akhèr. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto nyo'on sapora atas nama panitia ka'dinto, terutama jemaah muslimat nè Dusun Kottè ka'dinto, dâ' ka sadhâjâ para rabu, para ajunan sadhâjâ, è saèngghâna bâdâ kakorangan kalopodhân dâri ponapa bisaos, maka atas nama tuan rumah ka'dinto anyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Mungkin saka'dinto sè bisa èsampèyaghi dâri bhâdhân kaulâ, jhughân dâri bhâdhân kaulâ pribadi anyo'ona sapora kasala'an tor kacangkolangan tor kakorangan dâri ponapa bisaos, dhân kaulâ anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Akhirul kalam, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kator mator sakalangkong saka'dinto para rabu mènangka bâdâèpon sambutan atas nama panitia tor jhughân sekaligus atas nama pemangku pamarènta'an Dhisa Bâto Potè kènè'. Tor jhughân sabellun kaator mènangka angkat lampa saterrossèpon, dhân kaulâ ampon narèma amanat dâri sadhâjâ ca-kanca panitia, bâk tebbel nèka kètabbhâ mon èbâca kabbhi nèka. Kaangghuy ngatorraghi mator sakalangkong dâ' sadhâjâ jemaah, kong-langkong sadhâjâ sè ampon rabu alongghu dâri bâdâèpon korang langkong sekitaran 26 jemaah muslimat sè ampon alongghu malem samangkèn. Sè sapèsan èngghi ka'dinto sadhâjâ muslimat dâri Jamsi, sè seppoè sareng sè molja Ustadzah Helia sè rabuèpon dâri dhâng-ghedhâng, nèka jumlah anggota mabi atorraghi jhughân, ghi. Bhunten, ghi. Ta' osa, karna bâdâ sè bânnya', bâdâ sè sakonè', tako' sè sakonè' dhâggi'ân arassa mè' tersinggung, ghi. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto jamaah muslimat Burda sè èseppoè Ustadzah Royani Juruan Lao', tor jhughân sè kapèng tello' An-Nawa sè èseppoè sè molja Ustadzah Nawati Juruan Lao', sè kapèng empa' èngghi ka'dinto jamaah muslimat Al-Karimiyah sè èseppoè sè molja Ustadzah Siti Khadijah Bâto Potè Lao'. Sè kapèng lèma' èngghi ka'dinto jamaah muslimat Asy-Syifa sè èseppoè sè molja Ustadzah Siyama Juruan Lao'. Tor jhughân sè kapèng ennem èngghi ka'dinto jamaah muslimat dâri Asta Moncar sè èseppoè sè molja Ustadzah Liyama Bâto Potè Kènè'. Tor jhughân sè kapèng pètto' èngghi ka'dinto dâri jamaah muslimat KWT Bunga Anggrek sè èseppoè sè molja Ustadzah Ririn Bâto Potè Kènè'. Sè kapèng bâllu' jamaah muslimat Ar-Rahman sè èseppoè sè molja Ustadzah Vivi Dhâng-Ghedhâng. Sè kapèng sanga' jamaah muslimat dâri Al-Karimiyah 2 sè èseppoè sè molja Ustadzah Sahami Binagung. Sè kapèng 10 èngghi ka'dinto jamaah muslimat dâri Raudhatul Muttaqin sè èseppoè sè molja Nyai Hajah Fitriyah Bâto Potè Kènè'. Saterrossèpon èngghi ka'dinto jamaah muslimat dâri At-Tauhidiyah sè èseppoè sè molja Ustadzah Sahwiyatun Tèngèdân. Saterrossèpon jamaah muslimat dâri Nurus Solihin sè èseppoè sè molja Ustadzah Maswani Aèng Merah. Saterrossèpon jamaah muslimat Al-Mubarak sè èseppoè sè molja Nyai Faridah Dhâng-Ghedhâng. Saterrossèpon jamaah muslimat Al-Munawarah sè èseppoè sareng sè molja Nyai Munifa Sombher Tombet. Saterrossèpon jamaah muslimat At-Taqwa sè èseppoè sareng sè molja Ustadzah Ismawarni Dhâng-Ghedhâng. Saterrossèpon jamaah muslimat dâri Nurul Kudus sè èseppoè sè molja Ustadzah Atiyatun Bâto Potè Lao'. Tor jhughân saterrossèpon jamaah muslimat dâri Al-Yatimiyah sè èseppoè sè molja Ustadzah Anisa Bâto Potè Kènè'. Saterrossèpon èngghi ka'dinto jamaah muslimat dâri As-Sofa sè èseppoè sè molja Ustadzah Thayyibah Bâto Potè Lao'. Saterrossèpon jamaah muslimat dâri Miftahul Jannah sè èseppoè sè molja Ustadzah Juriani Tambârâ'ân Dhâng-Ghedhâng. Saterrossèpon sè kapèng 20 èngghi ka'dinto Jamaah Muslimat Al-Barokah 1. Sè seppoè sè molja Nyai Mardiah Bâto Potè Lao'. Tor jhughân saterrossèpon dhâri Jamaah Muslimat, bisa kètabbhâ aleppèt. Jamaah Muslimat sè kapèng 21 èngghi ka'dinto Al-Barokah 2. Sè seppoè sè molja Ustadzah Aida Bâto Potè Lao'. Tor jhughân saterrossèpon dhâri Jamaah Muslimat Ad-Da'wah, sè seppoè sè molja Nyai Alima Bâto Potè Lao'. Saterrossèpon Jamaah Muslimat dhâri Nurussalam, sè seppoè sè molja Ustadzah Erfadiah Tengiten. Saterrossèpon Jamaah Muslimat dhâri Raudatul Jannah, sè seppoè sè molja Ustadzah Ahmadiyah Bipada. Tor jhughân Jamaah Muslimat sè kapèng 25 èngghi ka'dinto Darus Suhro, sè seppoè sè molja Nyai Hadiah Bâto Potè Lao'. Tor jhughân sè kèng-bingkèng Jamaah Muslimat dhâri At-Thayyibin, sè seppoè sareng sè molja Ustadzah Sitiya Manding Tèmor, Kacamadhân Manding. Ka'dinto dhâri 26 Jamaah Muslimat sè ampon rabu tor alongghu, tor dhâri urutan sèttong sampè' urutan kapèng ennem ka'dinto kèngèng samacem cendramata penghargaan dhâri ca-kanca panitia. Ananging bâdâèpon cendramata otabâèpon penghargaan dhâggi' ka'dinto sobung nilai pan-ponapan bân sobung maksod pan-ponapan ka'dinto hanya untuk penyemangat bagi sadhâjâ muslimat kaangghuy terros akompol menguatkan tali silaturahim è antara jamaah muslimat wilayah Kabupaten Sumenep, khususèpon wilayah Timur Daya. Dhâddhi, jhâ' ngarep hadiah, tinggal ngarep ghânjhârân dhâri Pangèran bisaos. Iyâ, cora' tempo ini. Para rabu seppo tor anom sè samè molja, sabellun ngatorraghi mènangka aropa'aghi mau'izah hasanah, karena beliau samangkèn pa'-reppa'na èyatorè dhâ'ârân sareng ca-kanca panitia. Dhâddhi, salagu dhân kaulâ aparèng kasempadhân dâ' ca-kanca dhâri Majelis Sholawat Qadrun Nada. Manabi bâdâ sè ghi' ghâringkèng binè'an ngonjhur dhimèn. Nangèng dhâggi' bilâ kèyaè ampon bâdâ è panggung, ampon jhâ' ngonjhur tako' cangkolang. Dhâddhi mangkèn pong-pong kèyaè ghi' bâdâ morla'ana ngèrèng ngonjhur dhimèn. Ngèrèng sèttong tembhâng kaator dâ' sadhâjâ ca-kanca dhâri Majelis Sholawat Qadrun Nada. Bâdâ request dhâri ca-kanca sè bâdâ è bâbâ nèka, kaulâ ta' kellar sè maca WA dhâri bâbâ nèka, bânnya' pasèra'an nèka sè WA. Request dâ' ca-kanca dhâri Qadrun Nada manabi bisa anyo'ona lagu Lumpur dan Berlian, ca'na. Bârâmma ma' bâdâ carètana cellot bân berlian? Cellot, cellot. Bisa, èotangana. Èotangana ta' siap, ghi'an. Dinah èberri'a bilâ siap. Lumpur dan Berlian tadâ', sè bâdâ lumpur malolo. Cellot. Allahumma shalli ala Muhammad. Panyaman nongghu sè èadâ'. Èghibâ ngacar dâ' tèmor. Kèng mon sè budi jhâ' ngacar ka adâ'ân ampon. Tako' mè' soso' mon sè adâ'ân. Pelanggaran ca-kanca jhâreng ta' tao kèya lumpur berlian hadiana soro bâgi bhâi can ca-kanca panitia èko. Ngèrèng manabi memang hadiahnya sudah dipersiapkan, sakejjhâ' èpotong ca-kanca ghi, manabi dhâggi' ghi' ta' siap, dhâggi' pabellâ ka ca-kanca dhâri Qadrun Nada polè. Èsona kalabân hormat kaangghuy perwakilan otabipon katowa dhâri ennem jamaah muslimat sè ampon alongghu palèng awal. Sè partama èngghi ka'dinto Jamsi, Ustadzah Helia. Tor jhughân sè kapèng duwâ', Burda, sè èseppowè sè molja Ustadzah Royani. Sè kapèng tello', An-Nawa, Ustadzah Nawati. Sè kapèng empa', Al-Karibiyah, Ustadzah Siti Khadijah. Sè kapèng lèma', As-Sifa, Ustadzah Siyama. Tor sè kapèng ennem, Astamuncar, Ustadzah Liama ngèrèng kaangghuy sami-sami ngadek è attas panggung kaangghuy narèma bâdâèpon penghargaan dâri ca-kanca panitia. È bâbâ, ghi. Ngèrèng kasokan è bâbâ saè, è attas saè. È bâbâ, jâ, pon. Èngghi ngèrèng è bâbâ ta' apa-napa. Ta' langkong untuk perwakilan, kong-langkong ketua dâri Jamaah Muslimat Nurul Iman, sè molja Ustadzah Siti Aisyah, S.Pd., sareng sadhâjâ jama'aèpon, kaangghuy ngatorraghi bâdâèpon penghargaan mongghu dâ' ennem jama'ah muslimat sè alongghu palèng awwal malem mangkèn. Ustadzah Helia, Ustadzah Royani, Ustadzah Nawati, Ustadzah Siti Khadijah, Ustadzah Siama, Ustadzah Liama, otabâèpon sè makèlè dâri ennem jama'ah muslimat sè alongghu palèng awwal, ngèrèng èngghâlâ ngadek sadhâjâ è adâ'na panggung. Minta tolong diabadikan teman-teman kameramen dari Ramayana TV Media yang sedang live streaming malam ini. Dhâggi' tèngghu neng YouTube arèya engko' ghellâ' sè narèma hadiah, kowa. Kebetulan malem mangkèn live streaming dari Ramayana TV Media bisa ditonton nanti ya. Toron langsung sareng jhârâghân-jhârâghânna, kowa. Nèka jhârâghân sè nyalam, jhârâghân tapè noro' alako. Dhâddhi ta' pèra' menikmati hasil, noro' berjuang kèya. Jiyâ. Sè bâbâ taowan bân sè adâ' kowa sè malaè. Sè bâdâna sè malaè lopot. Iyâ, ghânèka, pon. Ras terkuat di bumi, ta' nèng labân. Ta' langkong jhâ' olatè dâri essèna. Nèka hanya bentuk penyemangat kaangghuy terros menguatkan, mengukuhkan tali silaturahim di antar sesama jamaah muslimat. Ma' ollè kodhu sampèyan nèka. Ajhâjhâr, abadikan dhimèn. Minta tolong konfirmasinya teman-teman panitia sè bâdâ è langghâr, Dimor Lao', manabi ampon siap. Ta' langkong kaangghuy konfirmasi. Ca-kanca panitia sè bâdâ Dimor Lao'. Jhâ' bit-tabit, Bul, sèya. Si Bul nget-nengnget kèya. Dhu apa sè kosè èpatheng ma' ta' laju lapas palèbât, dâ' iyâ. Èpatheng kala' ghân sèttong. Padâ bân jhârâghânna, yâ, tolon-tolan. Marè, la. Jhâ' bukka' kanto, jhâ' bukka' kanto, malè ta' ètemmo essèna jhâ' napa. Bukka' ka compo'na dhâggi'. Tako' mèsè èsuklin mon ca-kanca panitia. Tolong konfirmasi dulu teman-teman panitia. Manabi ampon lastarè, èngghi langsung ka acara inti, manabi ghi' ta' lastarè, èbâghiyâ ka ca-kanca Qotrun Nada. Ustadz Zuhdi, kaulâ abit ta' atemmo Jatim, ternyata mangkèn Jatim dhâddhi MC kondang, yâ. Iyâ. Dhâddhi MC kondang mangkèn Jatim. Padâ MC Topotian. Mennang pamor kèng ghun kala kalambhi kadhi' dhâddhi, kowa. Ta' mennang mon kalambhina jhâ' dhi' sampèyan 200, dhi' kaulâ sajuta sèket. Èngghi. Ghi' ta' lastarè, ca'èpon. Ngèrèng kator dâ' ca-kanca dâri Majelis Sholawat Qotrun Nada. Bânnya' request dâri sè bâbâ, tinggal tabbhu sakencengnga sè nabbhuwâ. Wa'id Kotte minta lagu Laila. Laila ta' la marè, ma' la Laila malolo, Id. Laila la marè ghellâ', Laila sè talka. Mon binè'an jhâ' bânnya' sè mènta Laila. Laila kan marè ghellâ' pon. Heeh, Laila marè sè manès, kèng sè talka ta' polè. Polè, polè. Ta' kowat laguna mènta. Ustaz Zaidi soro nyanyi Laila. Ya. Arè pas burung dhâggi' pangajiân mon ko' anyanyi molè kabbhi, wa. Ustaz Wisman, manabi bâdâ ta' langkong ka attas panggung. È dimma bâdâ sè akodhung mèra, jhâ' jhâ' rèng celleng kakabbhi adâ'. Bâdâ è budi, bâdâ. Nyellet, sè mèra nyellet. Coba manjheng sè mèra ghâllu, neng ghuwâ. Mon pasra manjheng, bherri' lagu sè akodhung mèra. Ayo, manjheng. Pasra manjheng. Ta' pasra la, ta' osa. يا بترة منها كل كمال، متى يعبر عن أولى مقالي. يا بترة منها كل كمال، متى يعبر عن أولى مقالي. Para rabu, seppo tor anom, sadhâjâ tan-tarètan jamaah pangajiân sè samè molja tor sami-sami parjhughâ, kaangghuy saterrossèpon ngèrèng sami-sami mèyarsa'aghi mènangka jhejjhâr jhârna tarèka sè bâdâ è kalampan malem samangkèn, sè aropa'aghi mau'izah hasanah jhejjhâr bân ator bitowa agung, hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma dâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi kalabân jhârna sareng salèra'èpon sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Raden Muhammad Habibi Badwi Muslim, mènangka pamertè Pondhuk Pesantren Nurul Ulum Punangkah Paghântenan Pamekasan, sè jhughân dhâggi' bhâdhi mongkasè bâdâna papangghiyân malem samangkèn ka'dinto kalabân pamaosan du'a barokah. Mongghu dâ' salèra'èpon sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Raden Muhammad Habibi Badwi Muslim kalabân songkem pangabhâktè abdhina ngatorè. Ngèrèng asareng, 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 asareng sadhâjâ. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الآية. أما بعد. Hadratal mukarramin, hadratil mukarramin, para kiyaè, para ghuru-ghuru ngajhi. Langkong-langkong secara istimewa, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Risto, S.H., selaku Ketua Takmir Masjid Nurul Iman, ajunan Hadratal Mukarram Ibu Nyai Siti Aisyah, S.Pd., selaku Ketua Muslimat Nurul Iman Kotte, èngghi. Jhughânan ta' loppa ajunan Hadratal Mukarram Al Ustadz Marzuki, S.Pd.I., S.Pd., ajunan Hadratal Mukarram Al Ustadz Masdawi, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Juma'adin, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Azam, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Adnani, jhughânan ajunan Hadratal Mukarram Al Ustadz sè ampon manggil abdhina kaangghuy sakadâr tor-mator dâ' ka para ajunan-ajunan sadhâjâ, ajunan Hadratal Mukarram Al Ustadz Zaidi, sareng sadhâjâ asatid yang terkumpul dalam majelis sholawat Qotrun Nada. Moghâ-moghâ kasadhâjâna sè èsebbhut ghi' bhuru. Moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah terrosa èparèngana lanjhâng bân barokah omor. Moghâ-moghâ beliau-beliau sadhâjâ terrosa èparèngana sehat wal afiat. Amin, Allahumma. Sareng sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, para tokoh masyarakat, para seppo-seppo kampong sè laèn, utamaèpon pamangku dhisa Bâto Potè kènè', ajunan Hadratal Mukarram Bapak Abdul Karim, S.H., sareng sadhâjâ staf-stafèpon sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Ajunan hadirin muslimin, sareng ajunan èbhu-èbhu hadirat muslimat, sadhâjâ kaom pangajiyân, para pecinta Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah. Moghâ-moghâ Along-polonga abdhina ajunan è ka'dinto tempat, terrosa dhâddhiyâ tandhâ kaangghuy terrosa along-polonga abdhina sareng ajunan sampè' dâpa' dâ' ka ghu'-lagghu' è sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Allahumma amin, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. La aobâ polè kalambhina. Andi' bârâmpa salènan sampèyan? Bânnya' ghi. Alhamdulillah, ter barokah. Mandhârân salènan-salènan bârna-bârna kalambhi ter dhâddhiyâ saksè bhâghus ghu'-lagghu' è akhèrat. Ghi bhâghus kènè. Palapa bânnya' saragaman cem-macem. Ma'lè ghu'-lagghu' sajân bânnya' kèya saksè bhâghussa. Dhâddhi, kalambhi sè bârna biru ngoca' ghu'-lagghu', "Abdhina saksèna, Ghustè, jhâ' bahwa sè andi' ka'ènto pernah entar ka pangajiyân." Dâteng polè kalambhi bârna potè. Dâteng polè bârna mèra. Dâteng polè bârna rik-bulurik. Allahumma sholli ala Muhammad. Terrosa apolong sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Hadirin, hadirat, para rabu sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah. Alhamdulillah, abdhina sareng ajunan èparèngè bisa along-polong polè è dhâlem sèttong acara molja èngghi ka'dinto pangajiyân. Èngghi? Orèng entar ka pangajiyân ka'ènto, tinggal ghulâ bân sampèyan jhâ' buk-tobuk, makè lesso papagghun jâ-kajâ, papagghun istiqomah. Èngghi? Aponapa mè' saka'dinto? Orèng lebur entar ka pangajiyân ka'ènto bhâkal èparèngè empa' keistimewaan bân Allah. Amin, koyu. Orèng mon entar ka pangajiyân bhâkal èparèngè empa' keistimewaan bân Allah. Napa'an? Dhâbuna Rasulullah, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, yatluna kitaballah, wa yatadarasunahu bainahum," illa orèng sè lebur entar ka pangajiyân, maka bân Allah bhâkal èparèngè empa' keistimewaan. Apa'an? Pertama, nazalat alaihimus sakinah. Atèna bhâkal èpatennang bân Allah. Amin, Allahumma. Nèka ghulâ marè abuktèyaghi. Entah napa ghulâ nèka marè acarèta napa bhunten, tapè yang jelas mon ghulâ marè acarèta, nga'-ngènga'è. Karna kèto carèta penting, bisa diambil ibroh, bisa diambil pelajaran. Abdhina andi' majhâdhi' ahli lebur ka pangajiyân, sala ahli lebur ka pangajiyân, binè' panèka. Binè'. Sala ahli lebur ka pangajiyân, ahli maos Al-Qur'an. Pon tello arè hatam, tello arè hatam, tello arè hatam. Istiqomah. Sampè' kènto manabi ajhâlânan, mon sakèra'a dhâggi' ngènep kèng ta' bisa maos Al-Qur'an, nèka ta' mangkat. Kèng mon sakèra'a dhâggi' makè ngènep, tapè sakèra'a bisa maos Al-Qur'an, mangkat. Dhâddhi makè neng è lem mobil, pagghun maos Al-Qur'an. Nèka andi' pottra empa', sèttong lakè' dâ'-ngodâ'ân. Ghântheng na'-kana'. Pada saat sè lakè' nèka omor 13 taon, kan? Napa 12 taon, dhi' bârin? Nèka pas nyetir motor dâri Pasar Tamberru dâ' bârâ', kacana èbukka'. Santa' dhu jhâ' rèng na'-kana' omor 12 taon nyetir motor, dâpa' dâ' ka Kobâna, Kecamatan Kobâna, pas salèmpètan bân trek, langsung pas spion ècapo', bellâ, bellâ kaca, ngabbher, pas marè ka soca. Cras! Ghini dârâ. Langsung dilarikan dâ' ka Mekkasan. Dâpa' ka Mekkasan, dokter atakluk. Ta' bisa nèka. Nèka parah. Nèka acarè nèka. Sobek. Lapisan mata palèng lowar nèka sobek. Dhâddhi, dâ' remma, ta' mampu mekkasan. Dhâddhi, terpaksa langsung dilarikan dâ' ka RS Undaan Surabaya. Bibi' ghulâ nèka, ummina nè pagghun santai, ta' rowet sakalè. Sè lebur entar ka pangajiân bân sè lebur maos Al-Qur'an, pagghun ro' jhâlân, pagghun maos Al-Qur'an. Dâpa' dâ' ka Undaan, parèksa, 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 langsung, bah, èolok. Kamma nèka rèng seppona, maju rèng seppo binè'. Bibi' dân ghulâ ghâto. Bah, èkabâlâ bân dokter. Dâ' remma, Dok? Nèka duwâ' kemungkinan. Adâ' remma, Dok? Pertama, buta, kècèk, otabâ mella' kèng ta' ngatèla. Iku. Dhâddhi dâ' remma, èngghi mon nèka, mon ta' èoperasi, kemungkinan besar kècèk, buta, ta' bisa ngatèla. Mon èoperasi, palèng bhunten nèka mella', mon mella'an ta' kècèk, kèng makè mella', ta' ngatèla. Ta' la rèpot. Mon ta' èoperasi buta, ta' ngatèla kècèk. Mon èoperasi mella', kèng pagghun padâ ta' ngatèla. Pas adhâbu sè bibi' dân ghulâ, "Ta' napa, Dok, operasi, ètèmbhâng kècèk," èko. Dhigghâl, ango' mella', dhigghâl makè ta' ngatèla, èko. Akhèrra èoperasi, èoperasi. Begitu ètotop nèka, ètotop nèka, kor ta' kalèro napa 3 arè, 4 arè ngara. Begitu èbukka', begitu èbukka', pas ècoba bân dokter. Nèka, bâca. Bisa maca. A. Boh, mè' bisa, yâ. Pajhâuwân. Pajhâuwân polè. Bâca polè. A. Boh, ngatèla sampèyan. Apa èngghi, Dok, yâ? Takerjhât, dokter. Ternyata setelah dicek, cek, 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 ternyata pas bisa normal polè, abâli polè, sojud sokkor sadhâjâ keluarga. Yakin, hakul yakin, barokana Al-Qur'an bân barokana pangajiân. Nazalat alaihimus sakinah. Kor lebur ka pangajiân, lebur maos Al-Qur'an, nazalat alaihimus sakinah, rumus ampon kan. Janjina Allah, janjina Rasulullah, bhâkal èparèngè katennangan, bhâkal èparèngè jhâlân kalowar dari setiap masalah-masalah yang dihadapi. Amin. Èngghi, jhâ' kobâtèr. Kaulâ bân ajunan nyo'on rajhekkè nèka, nyo'on sanèka, yu. Nyo'on rajhekkè sè sesuai kalabân kabhutowanna abâ', sè sesuai kalabân kakowadhânna abâ'. Èngghi? Èngghi. Enca'an mon orèng lebur entar ka pangajiân bhâkal èpatekka hajhât ma'aghi. Terros, anèng ghulâ molaè lambâ' ka pangajiân malolo nyo'on Pajero ka Allah ta' ghellem èberri'. Lah, sanèka, yu, torè. Kennyang, yu. Bânnè ngakan cè' nyamanna ghi' bhuru, yu. Top markotop untuk sè atana' è dâpor, mantep. Èngghi, sanèka mon ngangka'è kèyaè ta' osa anu-anu, rap-orap, dâ' iyâ rowa. Jhâjhâbhi. Cè' jhâghung, dâ' iyâ. Bâh, bâdâ bakar-bakar rowa ghi' bhuru. Wuh, mantep. Lakar jhât mangkat lapar di roma, yu. Iyâ, bâh, adâ' rap-orap è kaduwâ, iyâ, bân kalèbunna tompes lobâr sapèrèng. Ghulâ ngala', kalèbunna ngala'. Ghulâ lakar èsokonè, "Dhu, arè dâ' remma wae kala' kalèbun, kala' engko' rè," can ghulâ. Kabâlâ ghulâ, "Pak Bun, èkala' ghulâ, Pak Bun." "Èngghi, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng." Jhâ' cè' nyamanna rap-orap. Èngghi sanèka, ta' osa berri' rèng-sabhârâng mon kèyaè, yu. Arapa? Ta' ngennèng kèyaè rowa. Kolesterol, darah tinggi, asam urat, lambung, liver. Empon ta' osa berri' sè no-ano, rap-orap dâ' rowa. Bâh, ghulâ, bâh, jân mènta ghi' bhuru bâdâ pelayan akoto'. "Tat, tat, tat, ponapa ghi?" "Pola bâdâ jhâjhâbhina." Bâdâ, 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 bâdâ. Ngoca', "Ghibâ kabbhi bân bik-cobik ghâ' ro." Siap, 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 siap. Nyaman wah ngakan, wah. Kobâsa. Èngghi sanèka. Ghulâ ngabâlâ bhâi. Jhâ' toko' bâdâ sè ngonjhânga polè dâ' budi ro. Mon Habibi, sè jhâghung, rap-orap, jhâ' cabbhi. Jhâ'. Ah, bâdâ kar-bakar ro. Iyâ, terserah kar-bakar apa dâ' iyâ, jhâ'. Ah, apa dâ' rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâr barokah. Dhâr manfaata. Amin, Allahumma. Sanèka, kadhâng Allah ka'dinto aparèngè du'a, ngabbullaghi du'ana ghulâ bân ajunan, bânnè pas langsung sesuai kalabân parmènta'an, bhunten. Kèng pagghun èkabbhuli, jhâ' jhânjhina Allah, "Ud'uni astajib lakum." Kan nèko, aduh, la dârâ polè. Kenyang. "Ud'uni astajib lakum," dhâbuna Allah. Dâ' remma, "Mènta'a ka engko' bân kabbhi, astajib lakum, bân engko' èberri'na." Amin, koyu. Amin, Allahumma. Anèng ghulâ mènta Pajero molaè lambâ' ta' ghellem èberri' ma' kè. Sanèka ghâruwa. Kadhâng ghulâ bân sampèyan mènta Pajero ka Allah, bân Allah èberri' du'a Pajero. Pajerona èberri' kèng ta' abentuk Pajero. Abentuk napa ma' kè? Kadhâng ghulâ bân sampèyan mènta Pajero ka Allah, kèng èpasalamet dâri musibâ. Mèlè Pajero apa salamet dâri musibâ? Nah. Pajero arghâna 640 juta. Musibâna mon pas èparèngaghi ka ghulâ bân ka sampèyan padâ arghâna 640 juta. Kan la èberri' Pajero, èpasalamet dâri Allah, dâri musibâ saarghâna Pajero. Alhamdulillah. Kadhâng ghulâ bân sampèyan mènta Pajero ka Allah, kèng ta' èberri' Pajero, apa? Èberri' sehat. Alhamdulillah. Èngghi. Kadhâng ghulâ bân sampèyan mènta Pajero ka Allah, ta' èberri' Pajero, èberri' apa? Èberri' ana' sè ro'-toro' oca'. Alhamdulillah. Duh, tinggal yu, makè bâlânjhâ ta' patè bânnya', bâlânjhâ rang-korang, andi' ana' lèma', kèng sè lèma' toro' oca' kabbhi. Èro-soro endâ', èpamondhuk kenceng semangat, èpaasakola rajin, èpaènga' nondhu' ngèdingngaghi. Duh, senneng ta' senneng? Kèng ta' langkong sapora. Makè la bâlânjhâ lebbi bi talebbi, obuh, roma tompang kalir tingkat tello', sapè bânnya', andi' ana' sèttong, kèng ana' sè sèttong èpamondhuk ta' perna. Èpasakola nyarè duwâ', èpaènga' mancella'. Duh, seksek ta' seksek? Seksek jhâ' aghâjâ marè. Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâr salametta kabbhi. Nazalat alaihimus sakinah. Orèng mon lebur entar ka pangajiyân, lebur maca Al-Qur'an, maka bân Allah bhâkal èparèngè katennangan atèna. Amin. Lanjut. Terros. Sè nomer dua, wa ghasyiyathumur rahmah. Orèng mon lebur entar ka pangajiyân, ta' buk-tobuk entar ka pangajiyân, pas ghi' jân lebur maos Al-Qur'an, wa ghasyiyathumur rahmah, bhâkal èkanèserrè Ghustè Allah. Apalah artèna nèserra manossa? Pakellar dibun bârâ' ka bun tèmor, dibun dâjâ ka bun lao', manossa bâji'â kabbhi, kor Allah nèser. Nyaman ta' nyaman? Dua. Nomer tello', wa haffat alaihimul malaikah. Orèng sè lebur entar ka pangajiyân bân lebur maos Al-Qur'an, wa haffat alaihimul malaikah, bhâkal èkalènglèngè malaèkat. Dâ' remma maksoddhâ bhâkal èkalènglèngè malaèkat? Dhi'-andhi'en bhâkal èpaberkat kabbhi bân Allah. Èlmona, dhunnyana, na' potona, omorra, kaluwargana, berkat kabbhi. Alhamdulillah. Napa sè èkoca' berkat? Sè èkoca' berkat nèka mon berkat mèrè ka dhunnya, maka dhunnya ghellâ' mon sakonè' èpacokop bân Allah. Mon bânnya' èkasempat kaangghuy èkaghuna'aghi dâ' ka bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Amin. Kan kadhâng bhudhu, dhunnya bânnya' kèng ta' ètemmo jhâ' èlang ka ka'emma. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Conto, conto. Ghulâ marè andi' dhunnya ta' berkat ghini. È bilâ? Lambâ'. Arapa la kana'? Ngallè, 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 ngallè. Dhuli ngallè, dhuli ngallè. Ngallè. Torè, dhuli ngallè, nyarè kennengngan. Shalli wa sallim daiman ala, shalli wa sallim. Stop. Stop. Dhin dhibi' bu-tebu, Ka'? Dhin dhibi' bu-tebu? Dhin dhibi' ghi? Tebu, Ka'? Ayo tebu. Dinah la bâdâna la. Kèng jhâ' pas salbut, Ka'. Ayo, tebu. Iyâ kan malè seru, yâ. Yâ kan adâ' lakona, adâ'. Iyâ malè bâdâ lakona. Bisa, bisa, bisa tebu. Bisa. Bisa. Ayo, tebu. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad. Embu ghâllu. Hah? Lanjut? Iyâ. Mon sampèyan mè' la lanjut malolo, yu. La ghun-ghun orèng binè' korang malolo. La pas mènta tamba malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Terang, terang. Aman, aman. Lanjut. Oke. Oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pong-pong parappa'na ojhân, torè adu'a pabânnya'. Karna mon kabâdâ'ân toronna ojhân nèka èkoca' kabâdâ'ân suasana du'a istijabah. Èdu'aaghina, ajunan kabbhi sè hadir dâri èpatekka hajhâddhâ bân Allah. Amin, Allahumma. Torè dhuli sè ngallèya, sè budi ngallè kaadâ' toko ojhân marèn. Aman, aman, ghi? Lanjut, lanjut. Terros, terros. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' kamma, ghi, buru? Nomer? Nomer tello' napa, ghi, buru? Ah, barokah. Ah, ghi. Dhunnya sè èkoca' dhunnya sè barokah, mon sakonè' bân Allah bhâkal ètamba, mon bânnya' bhâkal èpacokop. Kan kadhâng bâdâ dhunnya bânnya' kèng ta' cokop ka kabhutowan. Bâdâ tadâ'? Bâdâ dhunnya sakonè' kèng mendhâng bahkan lebbi dâri kabhutowan. Bâdâ tadâ'? Nah, ghânèka bhidhâna dhunnya barokah bân ta', padâ bân omor. Omor nèka, yu, mon barokah, bânnè kèng polana, pas, omor, berarti sè èkoca' omor barokah, pas, sampè' omor 100, omor 200, bhunten. Sè koca' omor barokah, dâ'-pendâ' mon omorra. Omor 40 matè. Omor 45 matè, kadhâng omor 30 matè. Kèng makè omor 30 matè. Napa? Bân orèng-orèng neng è sakalilingnga èkaèmanè. Ngoca' orèng-orèng sakalilingnga, "Dhu, mè' pas rowa yâ sè matè." Jhâ' rèngan cè' bhâghussa orèngnga. Bâdâ tadâ'? Nèka koca' omor barokah. Dâ'-pendâ' mon omorra kèng orèng èman kabbhi. Bâdâ orèng lanjhâng omorra, ta' ghellem tè-matè. Ghâ-tatangghâna ngoca' kabbhi, "Jhâ' bilâ sè matèya rè, kowa." Lha, nèka pon pertanda, pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter salametta. Amin. Amin. Allahumma. Kan mangkana torè. Ghulâ bân sampèyan berusaha dâ' remma dhâddhi orèng, dhâddhi manossa. Mon lambâ' ghulâ bân sampèyan lahir, ghulâ bân sampèyan nangès, orèng di sakeliling bhunga kabbhi. Lha nèka dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè matèya ghu'-lagghu', ghulâ bân sampèyan bhunga, tapè orèng di sakeliling kita dâ' remma sè nangèsa kabbhi. Arapa? Dârina èman. Dâ' remma carana? Iyâ pabhâghus dhâddhi orèng. Èngghi? Ka rèng towa ka tatangghâ ta' langkong ghulâ bân sampèyan polana sapora-sapora, napa polè odi' sampè' ka matè bhuto ka sè mandi'na tatangghâ, sè abhundu'â mayyit kaulâ bân ajunan sè ngosonga mayyit kaulâ bân sampèyan sè ngalèya kobhurân sè abhendhemma sè nahlillaghina tatang. Dhâddhi sampè' dâri odi' sampè' matè bhuto ka tatangghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter salametta kabbhi. Lho, kan mangkana orèng nèka, yu, mon urusan tatangghâ bân Rasulullah ta' gung-tanggung. Pas iman taro'na, yu. Mè' koca' iman taro'na, bâh, neng hadis, hadis sahih. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Sapa-sapa orèng sè ngako iman ka Allah, ngako iman ka arè kiamat, "falyukrim jarahu," molja'aghi tatangghâna, pabhâghus ka tatangghâna. Ta' gung-tanggung, iman pas taro'na. Berarti mon orèng sè ta' amolja'aghi ka tatangghâna, sè lako sokèr bân tatangghâna, ta' beccè' bân tatangghâna, berarti imanna ta' samporna. Duh, ter salametta kabbhi. Kan mangkana sampè' èdhâbuwâghi, ngastètè, ngastètè mon ka tatangghâ. Sampè' èdhâbuwâghi bân Rasulullah, "Man adza jarahu faqad adzani, wa man adzani faqad adzallah, wa man adzallaha la yadkhulul jannah." Sapa-sapa orèng sè nyakè'è tatangghâna, rèya padâ bân sè nyakè'è sèngko', dhâbuna Rasul. Sapa-sapa orèng sè nyakè'è sèngko' padâ bân sè nyakè'è Allah. Sapa-sapa orèng sè nyakè'è Ghustè Allah, la yadkhulul jannah, ta' kèra bhâkal maso' na'udzu. Berarti secara ta' langsung mon lebur nyakè'è tatangghâna, ta' kèra bhâkal maso' mangkana pangastè. Jhâ' bur-lebur arasanan tatang. Jhâ' bur-lebur abâ'-jhubâ'âghi tatang. Wuh, sè palèng bahaya rèya la karyu. Anèka sè èkoca' shaghirul jirmi, kasirul jurmi. Kènè' mon bentu'en, kèng bahayana cè' rajâna. Kènè', kènè', bârâmpa senti karo kènè'. Kèng bahayana orèng acarok ghârâ-ghârâ rèya. Orèng atokar ghârâ-ghârâ, aso-mosowan satatangghâ'ân ghârâ-ghârâ rèya. Èngghi, colo' èko. Iyâ, ra, jhâ' neng-ennengnga ta' osa kabâlâ, yu. Bhender, bhender, bhender. Nè'-kènè' kèng bahayana cè' rajâna. Ta' langkong sapora. Bhândhingngaghi. Colo'on Habibi bân colo'on sapè, rajâ'ân, rajâ'ân, rajâ'ân colo'on sapè. Mon rajâna rajâ'ân colo'on sapè. Kèng ta' langkong, bahayana, kamma bahaya colo'on Habibi bân colo'on sapè. Jhâ' ngoca' colo'on Habibi, yu. La. Bhender, bhender, bhender. Ya, bahaya andi'na Habibi rèya. Èngghi. Ya Allah, manossa ternyata sè sombong nèka mon ghi' odi', yu. Sè ghendhek mon ghi' odi'. Ya Allah, dhing la matè. Adhu, ta' osa sampè' ka alam kobhur. Ghân matè, ghân la tadâ' nyabâna. Aobâ nyaman. Aghâ' Habibi, ma Habibi matè. Ta' osa èbhendhem, ghân la matè, ghân la èloropè, la obâ nyaman. Aobâ napa? Aobâ mayyit. Pas bâdâ, conto, conto, pas bâdâ orèng anyama Habibi matè neng è masakè'. Èbuwâ' ambulan dhi masakè', molè. Orèng sè ngambâ' neng è romana kan ngoca', "Dâpa' dâ' emma mayyit, Lè'?" Èngghi napa èngghi? Ta' kèra, Pa. "Dâpa' dâ' emma Habibi?" Ta' kèra. Paghun, "Dâpa' dâ' emma mayyit, Lè'?" Dhing la dâpa', èpandi'i, bâdâ rèng atanya polè, "Marè pandi'i mayyit, yâ?" Bânnè, "Marè pandi'i Habibi?" Ta' kèra, ta' kèra, ta' kèra. Terros èsambhâjângngaghi. Dhing la èbhâjângngaghi, marè èsambhâjângngaghi, pas èosong ka kobhurân. Dhing la dâpa' ka dâlem kobhur, èbhendhem. Dhing la marè èbhendhem, pas aobâ polè nyaman. Kobhurna Habibi. Ta' kèra ngoca', "Wah, kobhurna mayyit." Enjâ' bânnè. Kobhurna sapa, rè? Kobhurna Habibi. Èngghi napa èngghi? Arè, colo'on Habibi sè arghâ mon ghi' odi', mon ghi' bâdâ nyabâna, ya Allah, apidato ka bârâ' ka tèmor arghâ. Kèng dhing la matè. Bhender sè can sè ghi' buru pas arghâ'ân colo'on sapè. Èngghi dhâbuna Kè Malik karowa. Mon bibirrâ sapè ghi' paju èghâbây rojhâk, rojhâk cèngor. Mon colo'on Habibi, pas èghântongan neng è pasar, ya kana' bibirrâ ra Habibi. Sapa sè aghâbây cèngor, yo? Adâ', padâ arghâna ghi. Ya Allah, dhâddhi manossa kènto sè ghendhek mon ghi' odi', sè sombong ka abdhina sareng ajunan matè ya, Kak. Ah, nèka sangona matè, ghulâ ngabâlâ tello'. Iyâ, sapa sè toronna, yo? Engko' ta' toronna. Ghun nyongngo' tako' abit ghâllu, dâ' iyâ, ro. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan terro salametta dâri sèksa kobhur? Pakajâ terro salametta dâri sèksa kobhur? Bâdâ sèttong hadis sohè, yu. Dhâbuna Rasulullah, "Yu'tar rajulu fi qabrihi." Allah ka'dinto ngotos malaèkat. Aduh. Aderrap. Allah ka'dinto ngotos malaèkat-malaèkat khusus kaangghuy ngalèlèng dâ' ka kobhurân. Sadhâjâ kobhurân-kobhurân sè bâdâ neng è dhunnya nè èentarè bân malaèkat khusus utusan dâri Allah. Parcajâ'â ta' parcajâ'â ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan pagghun katemmowan bân malaèkat. Napa tugassa malaèkat panè? Tugassa tello'. Tello'. Tugassa sèttong. Napa tugassa? Menthong. Pakajâ, menthong. Sè èara bân malaèkat nèka tello'. Napa? Pertama, cèthak. Dua, ka bâbâ dâri lè'èr. Tello', soko. Ghulâ bân sampèyan katemmon ghu'-lagghu'. Pertama, dâteng malaèkat, rabu malaèkat, menthong ka cèthagghâ mayyit. Begitu èpèntong, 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 cèthagghâ ghulâ bân sampèyan, cèthagghâ mayyit, apa yang terjadi? Ternyata bâdâ sè nangkès, bâdâ sè nangkès, bâdâ sè nangkès. Sèra sè nangkès? Èsebbhuttaghi neng è dhâlem hadis nèka, "Dafa'athu tilawatul Qur'an." Bisa nangkès dâ' ka thong-pènthongnga malaèkat sè ngara dâ' ka cèthak, tilawatul Qur'an, ghânjhârân maca Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan, mon terro salamedhâ cèthak nèka ghu'-lagghu' dhâri thong-pènthongnga malaèkat è lem kobhur, palebur maos, baca Al-Qur'an. Mampu sajus saarè, maos saè. Èngghi mon lân pasa, mon bânnè lân pasa ta' mampu ma' kè samakra'. Iyâ kan sakonè' samakra', yu. Ta' mampu samakra', ta' mampu ma' kè satengnga kaca. Ta' mampu satengnga kaca, saayat padâ. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ambu. Terrossaghi lagghu' polè. Yâ, tèmbhâng ta' maca sakalè, yu. Baca sanaosa saayat. Yâ, kèng karo sara ghâllu, kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn kan la bâdâ nèka, yu. Èngghi? La bâdâ HP Android. Oh, jhâ' la Android kabbhi HP-na, la thèng-ghântheng kabbhi. Berri' Al-Qur'an digital. Lah, dhing la dâpa' ka Android nèka, bâh, hokom ollè dhâmmang, yu. Ollè modâ. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi kodhu ngala' wudu. Bâdâ sè adhâbuwâghi ta' osa ngala' wudu. Arapa? Sabâb nèka bânnè mushaf. Iyâ ngala' sè dhâmmangan, la, mon sengka sè ngala' wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula. Senneng. Bâh, TikTok, Facebook, YouTube. Maos. Èngghi, Al-Qur'an èngghi. Kèng bâdâ. Bâdâ ghu'-lagghu' kèto cè'èpon, abdhina mèreng dhâri katerrangan dhâri ghuru dhân ghulâ. Bâdâ orèng ta' toman maca Al-Qur'an sakalè. Ghi' neng è dhunnya. Kèng dhing la matè, begitu èpèntong bân malaèkat, pas bâdâ sè nangkès, pagghun. Èpèntong, ètangkès, èpèntong, ètangkès. Sampè' malaèkat nèka pas mator ka Allah, "Ya Allah, kaènto ghi' odi'in lambâ' ta' toman maca Al-Qur'an. Mè' pagghun bâdâ sè nangkès kapan dhing la èpokol cèthagghâ, Ghustè. Kadhi ponapa kaènto?" Pas èjâwâb bân Allah, "Iyâ mè' dâpa'a, mè' merrèya kol-pokolla thong-pènthongnga bâ'na jiyâ malaèkat, jhâ' wa-apa neng è dhunnya ana' potona parappa'na maca, 'Bismillahirrahmanirrahim.'" Allah, rè, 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 rè. Ana' maca Al-Qur'an neng è dhunnya, rèng towa salamet dhâri sèksa kobhur. Amin. Allahumma. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, salaèn masalamet ka abâ' dhibi', jhughân masalamet ka rèng seppo sè ampon sèdhâ ka'rowa mon lebur maos Al-Qur'an. Lanjut. Terros, sè nomer 2, dâteng polè malaèkat mèntong ka bâbâ dhâri lè'èr. Begitu èpèntong ka bâbâ dhâri lè'èr, èpèntong, èpèntong, bâdâ sè nangkès, èpèntong, èpèntong, bâdâ sè nangkès. Sèra sè nangkès? Èsebbhuttaghi neng è dhâlem hadis, "Dafa'athus shadaqah." Bisa nangkès ka thong-pènthongnga malaèkat sè ngara dâ' ka bâbâ dhâri lè'èr. As-shadaqatu, ponapa sadaqah? Di palambâ'. Jhâ' rit-cerrit. Anapa cerrit nèka panyakètta atè. Bân panyakètta atè nèka, yu, tambâna Al-Qur'an. Tombo atè. Iku limo perkorone. Kan sanèka. Yang pertama baca Quran dan maknane. Kan ya, gua? Maca Quran. Alhamdulillah. Èpakon lebur asodako. Dhâddhi, mon ajunan lambâ' positif ka bâbâ di lè'èr, aman. Ajunan lebur maos Al-Qur'an, cèthak aman. Amin. Alhamdulillah. Lakar sodako nèka unik. Sampè' èdhâbuwâghi palèng unikka kalakowan bhâghus nèka sodako. Mè' bisa sanèka ma'kè, sabâb orèng-orèng sè è alam kobhur mangkèn nèka sè èkakerrongè partama adalah sodako. Jujur, yu. Ghulâ nèka bân nè'-binè' lambâ'ân nè'-binè', yu. Nèka èsyuting, ghulâ mon kèng lècèk, bahaya, rè. Arè kan maso' ka YouTube, rè. Èngghi. Ghulâ ri'-bâri'ân bâdâ orèng mènta sombhângan, mènta sombhângan, sombhângan lorong ka compo'. Mènta sombhângan lorong ka compo'. Ghulâ andi' pèssè 500.000 kabbhina neng è lem kapèng. Kan ghulâ kan asadhiyâ lakar, yu. Asadhiyâ. Mon ghulâ, mon pèssè-pèssè sè laèn èbâghi dhi ghulâ ka nè'-binè', kèng ghulâ asadhiyâ lakar neng è kapèng. Arapa? Kaangghuy asodako, ro malè ta' osa mènta ka nè'-binè', yu. Dâ' iyâ. Dhâddhi ghulâ lakar ngoca' ka nè'-binè', "Engko' mon urusan pèssè-pèssè sè laèn dhi ko' èbâghi ka bâ'ân. Kèng ko' mènta tolong sèttong. Mon pèssè sè neng kapèng attas rè, apa polè sampè' nyeddhing bâ'ân. Ghân nyongngo', engko' ta' rida." Ghulâ lakar asadhiyâ ghulâ. Anapa? Kaangghuy asodako. Jhâ' bâdâ rèng amal, bâdâ tapangghi bân ghuru, tapangghi bân habaib, tapangghi bân olama, jhâ' aberri'i nèro, ghi' ta' osa mènta ka nè'-binè' dâ' iyâ rowa. Karna mon ghi' mènta ka nè'-binè' kan ghi' abit, yu. Iyâ, mon èberri' kadhâng. Kadhâng-kadhâng kan ta' èberri' nèro, kadhâng mon ghi' èberri' bângkènè' dâ' iyâ rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng ghulâ bâkto ghânèka wah lambâ'ân nè'-binè' bân ghulâ. Ngara parappa'na dâteng lambâ'ân binè ghulâ. Ghulâ andi' pèssè 500, pa' bâdâ orèng entar ka compo', mènta sombhângan lorong, meccè' lorong, swadaya masyarakat. Anu kènto lorong meccè'. Oh iyâ, kala' dhi ghulâ pèssè kabbhi 500.000 bâghi. Yâ, sombhângan engko'. Pa' nè'-binè', napa, Ka'? Bâdâ orèng mènta sombhângan lorong. Nyombhâng. Nyombhâng. Bârâmpa? 500.000. Sokona ghellem, yân. Bârâmpa? La nyombhâng lèma'. Lèma' apa? 5 juta, hewa. Buh, mè' lambâ' kèya tang binè rè, jân. Ghulâ ngoca', "Bâdâ pèssèna?" "Bâdâ." "Iyâ, kol lambâ'ân oke, oke, jân." Mangala pèssè, 5 juta, nyombhâng 5 juta. Pèlak ka, kodhu dâteng lambâ'ân, jân. Bânnè sè biyasana ghulâ ka panti la mènta ka nè'-binè', anu, mènta pèssèna. Bârâmpa? 100. Kassa', binè'. Buna ghâllu mon 100. Biyasana dâ' iyâ kadhâng. Biyasana. Kèng, bâkto ghânèka pas dâteng lambâ'ân. Buh, alhamdulillah, jân. Oh, iyâ, anu, Lè', ajhi ghâbây sadhâkona rèng seppo, ghâbây sadhâkona ru-ghuru, ghurun ko' bân ghurun bâ'ân, jân. Iyâ, ghâbây sadhâkona na' poto, jân. Ghi, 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 ghi. Oh, lambâ'. Mangkana sampèyan palambâ'. Amin, koyu. Yâ, apa sè èpèkkèrè yu-yu sè yâ adâ'? Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Iyâ kan orèng-orèng matè mangkèn mator ka Allah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Jhân rèng-orèng matè mangkèn. Ya Allah, jhâ' sakènga abdhina sareng ajunan èpaodi' polè sakejjhâ' bhâi, maka hal pertama yang abdhina akan lakukan adalah fa asaddaqa. Aduh, aduh, aduh. Fa asaddaqa, asadaqowa Ghustè, èkowa. Nah, bâh, timbul pertanyaan, anapa ma' kè mè' pas sodako sè èkakerrongè kadâ' bân orèng-orèng kobhur, mè' ta' amal-amal ibadah sè laèn? Sabâb, yu, mon amal-amal ibadah sè laèn nèka inqatha'ah amaluhu, pegghâ' amalla, yu. Conto, ajunan ka pangajiân, èngghi. Ajunan ka pangajiân. Kènto kan rajâ ghânjhârânna, èngghi. Tapè, dhing ajunan sèdhâ, kan la ambu ta' ka pangajiân polè. Bâdâ rèng matè ka pangajiân? Sobung. Dhâddhi, mon la ambu ka pangajiân, kan berarti kan la ta' andi' ghânjhârân pangajiân polè, èngghi. Kèng mon sodako, conto, ajunan aghâdhi obâng 50.000 otabâ 60.000, èkabelli semmèn sassak. Pas semmèn sassak èsabâ' ka masjid, èsombhângaghi ka masjid. Selama masjid ghellâ' ghi' bâdâ, ghânjhârân pagghun ngalèr ka sè aberri' semmèn sassak, meskipun sè aberri' semmèn sassak la matè. Bâdâ orèng adzan, dâteng ghânjhârânna orèng adzan. Bâdâ orèng berjemaah è masjid, dâteng ghânjhârânna berjemaah. Bâh, mè' ollè ghânjhârân berjemaah, jhâ' ta' berjemaah, orèngnga la matè. Semmèn sè sassak rowa. Alhamdulillah. Dâteng ghânjhârânna adarus. Bâdâ dâteng ghânjhârânna orèng adarus. Bâdâ orèng pangajiyân è masjid, dâteng ghânjhârânna pangajiyân. Amin, ko, yu. La mayu molè, yu, malem la, yu. Iyâ, mangkana jhâ' sè attas aca'-tanaca' sè bâbâ pas lep-kelleppan dâ' kabbhi. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Dhâddhi nèka sè èkoca' pensiun. Napa pensiun? Ta' alako kèng èghâji. Sodako nè. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon terro andi'â titel pensiun, ta' alakowa kèng ghâjiyân pagghun lancar, palebur asodako ka masjid, ka mosolla, ka madrasah. Bâdâ mosolla bân na'-kana' ngajhina, tanya'aghi, "Tad, ma' ghi, bâdâ na'-kana' ngajhina mosolla?" "Bâdâ." "Bârâmpa?" "Kabâllu." "Bâdâ Qur'anna?" "Bâdâ, kèng la dhâ-bâdhâ kabbhi." Ngoca', mator kaulâ bân sampèyan, "Bu, nèka, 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 nèka. Nèka, Al-Qur'an nyar-anyar bâllu' kaangghuy na'-kana' ngajhi." Iyâ, rè. Èlang aminna, la. Alhamdulillah. Ghi ghânèka, palambâ'. Lha, mon lakèna sampèyan lambâ'â, jhâ' lang-ngalangè, yu. Terros, Mas, terros, Mas, sanèka. Terros, Ka'. Ghâbây sodakona engko', ghâbây sodakona ana'na engko' bân bâ'ân, ghâbây sodakona tang rèng towa bân rèng towana bâ'ân, ghâbây sodakona bângaseppo. Dâ' nèka bhâghus. Alhamdulillah. Lha, mon lakèna sampèyan cerrè', soro palambâ' bân sampèyan. Apa jhâ' rè'-cerrè', Ka'? Cerrè' jârèya panyakèddhâ atè, sanèka. Dhunnya engko' bân kakè, ta' kèra èghibâ matè, enjâ'. Sodako, sodako, palambâ', palambâ'. Nah, alhamdulillah. Padâ bân Jum'atan rowa, yu. Padâ bân Jum'atan. Lakèna sampèyan mon la dâpa' ka bâktona Jum'at, soro Jum'at bân sampèyan. Koto'è rowa. Ka', sè ngoca' kaka'. Mas, sè ngoca' emmas. Beb, sè ngoca' beb. Iyâ, ghâllu, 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 ghâllu. È, kan cem-macem mangkèn bâ'na. Beb, Jum'atan, Beb. Mayu sè mangkadhâ bâ'ân, mayu. Ngala' wudu. Jâgâ, makè tèdung, jâ-kajâ. Arèya al-jum'atu, Jum'at rèya hajjul fuqara wa aidul masakin. Tellasan rèya, hajjina orèng fakir rèya, Jum'at rèya. Hajjina orèng mèskèn, hajjina orèng-orèng dhi' ta' andi' ghâ' engko' bân bâ'ân rèya. Mayu ahajji, pola ollè ghânjhârânna hajji. Bâ, jâgâ sè lakè'. Ngoca' sampèyan, kèng saporana yâ, Beb. Bâ'ân mon dhila marè salam, jhâ' langsung toron, Beb. Apa ghi'? Maca Fatihah pèttong kalè, maca surah Al-Ikhlas pèttong kalè, maca Qul A'udzu sè duwâ' pèttong kalè èbâng. Arapa? Dhâbuna kèyaè, Beb. Mon maca ghâ' jârèya pèttong kalè èbâng, maka dhusa-dhusa sè samènggu rowa bhâkal èsapora bân Allah, Beb. Ngala' wudu lakèna sampèyan. Marè ngala' wudu, mangkat ka masjid, sampèyan tèdung. Ta' langkong, makè sampèyan ongghâ ka attas lèncak, pas mateppa' sapo', tèdung royu. Sampèyan makè ta' Jum'at dhibi', persis padâ ollè ghânjhârân bân sè ajum'at ro. Alhamdulillah. Saè ta' saè? Bhunga ta' bhunga? Èngghi, dorong lakèna sampèyan kaangghuy ibâdâ. Bânnè pas mon sè lakè' malekko' pas èkellonè. Sè lakè' malekko' èkellonè, iyâ ta', iyâ. Adâ', Pak. Lah kan mangkana, nèka, Pak, sè nomer tello', rè, sè nomer tello'. Dâ' remma, rabu malaèkat polè mentong soko. Napa? Anapa mè' pas soko sè èpentong? Ternyata dina èpentong soko, ètangkès, ètangkès, ètangkès. Napa sè bisa nangkès ka tong-pentongnga malaèkat sè ngara dâ' ka soko? Dafa'ahu masyuhu ilal masajid. Bisa nangkès dâ' ka tong-pentongnga malaèkat sè ngara dâ' ka soko. Tèndhâk-tèndhâk sè nojjhu dâ' ka, la sè ghi' buru karowa Jum'at. Koto'è lakèna sampèyan. Beb, èpentong sokon kakè ghu'-lagghu' mon ta' mangkat. Mon terro salamedhâ sokona kakè jiyâ, Beb, ayu mangkat ka masjid. Soro ka masjid. Jum'at. Iyâ, mon bisa, pagenna' bân berjema'ana. Mampu lèma' bâkto, ghâgghâ'. Ta' mampu, ngala' pa' bâkto. Ta' mampu, ngala' tello' bâkto. Ta' mampu, ngala' du bâkto, sobbhu bân maghrib. Ta' mampu, iyâ ngala' maghribbhâ malolo sabâkto. Ta' mampu, bhendhem. Iyâ, kangsara ghâllu kana. Oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dorong, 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 dorong. Sothok, sothok. Apa-napa? Rèng binè' nèka setapol, yu. Pakajâ, dâ' remma, saè ta' saèna rumah tangga, panèka setapol. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter barokah, ter manfaat, ter terrosa apolong sampè' ka sowarghâ. Amin. Allahumma. Jelas, jelas. Napa ancan kaulâ molè ghellâ'? Adâ' la èlang polè la. Pertama, palebur maos, sè nomer dua, sè nomer tello', dorong lakèna mangkat ka berjamaah, ter barokah, ter manfaat. Amin, Allahumma. Cokop saka'dinto? Nah, sajjhâm, pon. Sajjhâm. Nah, sakejjhâ' aghi' katemmon polè. Bâri' malem kan la marè, yu. Bâri' malem la marè mangkèn pas sakejjhâ' aghi' katemmon polè. Tinggal nyè'-ènyè' ghulâ ghi' ngapallaghi na hadis polè. Anapa usaha ngapallaghi, yu? Kata-kata. Sapa sè ngoca' kata-kata ini? Enjâ' la ta' bârâs bu' jhâlongku. Laèrèkan artis kok, wah, minta kata-kata. Ya, kata-kata untuk malam ini. Nah, ringaghi. Wa ainur ridho an kulli aibin kalilatun kama anna ainas sukhti tubdil masawiya. Sebaik apapun kamu akan selalu salah di mata orang yang membencimu, sebaliknya, seburuk apapun kamu akan selalu benar di mata orang yang menyukaimu. Wah. Nah, wis lah. Nah, kata-kata. Hah? Apa kana? Ko' pas ngètèk, ting, dâ' iyâ, ko' pas bâdâ sontekan, mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa ancan ghulâ molè ghellâ'? Pertama, nomor dua, siap dhâddhi rèng lambâ'. Pakajâ, siap dhâddhi rèng lambâ'. Ongghuwân, saompamana pas bâdâ rèng mènta sombhângan, siap nyombhâng. Untuk masjid, siap nyombhâng. Pajhâlân panitia. Dhuli pas bâdâ panitia. Apa mè'? Bâdâ, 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 bâdâ. Adus, adus, bâdâ. Bâdâ adus. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Torè pajhâlân panitia. Ghulâ nyombhângnga kèya. Wah, iyâ, ma' pas nyoro nyombhâng, abâ ta' nyombhâng, dhâggi' pas èrèken napa engko' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dimma panitia, dhâ', kana? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Yo, torè. Èsholawatna bân ghulâ. Moghâ-moghâ niyatè, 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 niyat nyombhâng sodakona na' poto. Èngghi? Sodakona kaluwarga, sodakona abâ' dhibi', sodakona bângasep. Dhâr barokah, dhâr manfaata. Ngabâs ngangghuy soca, soca èparèngè Allah, ngèdhing ngangghuy kopèng, kopèng èparèngè Allah, anyabâ ngangghuy èlong, èlong èparèngè Allah, acaca ngangghuy colo'. Èla kabâlâ lèsan-lèsan, ko. Acaca ngangghuy lèsan, lèsan èparèngè Allah, shalli wa sallim daiman ala Ahmada, shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad Allah wal ali wal ashabi man qad Polè, bâli'i polè, pasampak, pakompak. Ngabâs ngangghuy soca, soca parèngè Allah, ngèdhing ngangghuy kopèng, kopèng èparèngè. Oh, acaca anyabâ ngangghuy èlong, èlong èparèngè Allah, acaca ngangghuy lèsan, lèsan èparèngè Allah, shalli wa sallim daiman. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad Allah wal ali wal ashabi man qad Allahumma shalli ala Muhammad. Lebur ta' lebur ka shalawat? Senneng ta' senneng ka shalawat? Bârâmpa kalè sampèyan maca shalawat saarè samalem? Ta' nèng bitong. Iyâ, apaan sè èbitong mon ta' maca sakalè, yu? Moghâ-moghâ sadhâjâ amalla ajunan, sombhângnga ajunan mandhâr èkatarèma'a kabbhi bân Allah. Mandhârân ècatet sebagai amal bhâghus bân Allah. Bân mandhârân ngèbâ'â ghulâ bân sampèyan maso' ka dâlem sowarghâna Allah. Amin. Saka'dinto, bhâng-sombhâng pamator dhâri abdhina, manabi bâdâ kacangkolangan pamator, ka'dinto mornè dhâri kabudhuwân abdhina dhibi', nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ sè saè, ka'dinto mornè dhâri Ghustè Allah, mandhâr barokah, mandhâr manfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sareng du'a. Ngèrèng adu'a areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وتلاميذنا وأصحابنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا بأسرار الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas segala partisipasi dan kerja samanya pada kesempatan malam hari ini.